10 out of 10, baby, tell me how you feel. Baby, got me one up, babe, I wanna seal the deal. Oh, your phone rings, baby, one of me. Well, I wanna find you, never wanna take the wheel. She the one, she the witch, she the queen, she the reason why I wanna fall in love like this. She the love of my life, but I never ever wanna see her face in my dreams. Why I never wanna cry over a woman? Never in my life for a woman. Oh, oh, oh. Le mafai, ua le mafai, sa umoe. Ua whaingata, na o o. Pe a toi fo. I le aiga. Le aiga. Pe a toi fo i le aiga. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Usi mai a lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu o le taualuga o le galuega o lenei vaiaso Tala Mai Samoa. E ono vaiaso o lo o talosagaina ai le Faamasinoga i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e faaopoopo i a latou tapenaga mo le faiga palota tele o lo o loma nei. Ua mafua lea talosaga ona ua faailoa e le Komesina o Faiga Palota o le 3 masina o lo o aiaia i le Tulafono Faavae, e le lava ona e le i maea le galuega ua toe lesitala uma ai tagata palota mo lola itumalo faapalota e 51. Ua faailoa mai e le Komesina o Faiga Palota, le Afioga Tuiafelolo Alexander John Stanley, o le Aso Faraile le faaiuga o lenei vaiaso i Samoa, ua tuuina atu ai i le Faamasinoga Maualuga le tapenaga a le Loia Sili a le Malo ua talosagaina ai lea taimi faaopoopo. O le amataga o le masina o Setema e maea ai le 3 masina lea o lo o aiaia i le Faavae pe a fua i le aso 3 o le masina fou o Iuni e faataape aloaia ai le Paeaiga 17 a le Palemene, ae a talia le 6 vaiaso ua talosagaina, e tatau ona maea le lesitala o tagata palota ia Oketopa ma agai loa ia Novema e tapena le lesitala o sui faatutū ma taunuu ai loa i se taimi po o le faaiuga o Novema agai atu i le amataga o Tesema o le tausaga nei lava e faatino ai le faiga filifiliga e toe sailia ai sui usufono o le Palemene. O le taimi nei talu mai le aso Lua o le vaiaso nei, faatoa maua le 60,000 ma ona tupu o tagata ua maea ona lesitala. Peitai e 117,225 tagata e tatau ona lesitala e pei ona faaalia e le Komesina o Faiga Palota. Ua faaalia foi e le Komesina, o le tasi o tapenaga tele o mea faigaluega ma tagata e faatinoina le faiga palota. E manino lava le faavae foi lea i lona vaega 64 o le faavae lea e faapea mai e faataape loa le Palemene, ia e tatau ona faatino le palota i totonu o le 3 masina mai le aso na faataape ai le Palemene. So a faatulaga la le mea lea o le 3 masina autagavai ia e tusa ia Iuni, o Iulai, Aokuso, Setema. O le iuga o Setema e tatau ona fai ai, e le tatau ona sili atu le faaiuga o Setema e le i faia le tatou faiga palota. A o le tele ia o galuega tapena, e tatau ona tapena le ofisa. E le gata o galuega foi lele o le faia o aoaoga a le tagata fai palota, e 1,200, 1,300 tagata e manaomia fesoasoani i le ofisa faatinoga o le palota tele lea o le a fai. O mea e manaomia e le ofisa fai lana galuega, e 500 laptops, 500 foi mo tablets. Ia, 500 pusa palota. In fact, e 1000. E 1000 pusa palota e manaomia. Leaga e tailua pusa i totonu o le fale fai palota. Ia o taufoga uma la e fai ai mea na. Faapena foi la ma taufoga i taavale momia, aua e silafia foi 80 ma ona tupu taavale e manaomia e feaveai ai le aufai palota ma feoaiga. E faapena foi la i mea o stationery e manaomia. O mea uma lava na e tauofo le faiga e usitaia atu Tulafono o Tupe. So, a alu foi la i policy o le tauofoga, ia o le 3 masina faatoa tele ina award ai foi le, e award ifo lava le mea mai le amataga o le taimi na tapena ai le tender ma tuu i luga faasalau faalauaitele, ia uma fai evaluation, uma fai ave foi lea i le tenders board. E totonu foi o le 3 masina e faatino uma ai na galuega. Ia, faatoa oo foi lea i le supplier, alu le supplier e supply mai mea. Aua o le tele lava o nei mea e le maua i inei. Taavale, o lea e tele taavale i Samoa, o taavale a tagata e fai a latou taavale. Ia, a o mea o laptops ia e faaaoga, ia ma tablets ia e faaaoga i se numera tele, e tai 500 le e faaaoga. Ia aumai uma mai fafo. Ou te lagona e leai se pisinisi i o stock se 500 ni laptops i le so, o tapenaga uma la na a le ofisa e tele, ae a aumai foi masini ia, ia ona aumai foi lea configure e le aufaigaluega, le matou aufaigaluega ia mafai ona compatible e o faatasi ma le matou system lea e i ai i le taimi i le mea lea e i ai, e 500 laptops e fai ai le galuega lena. I le tapenaga la a le ofisa lea e tapena ai, ma aumai se taimi faaopoopo, faaopoopo e fesoasoani i le tapenaga a le ofisa ona o lea ua faafuaseia po ua tuu mai luma le palota. Ia mo aumai se taimi faaopoopo i le 3 masina pe a talafeagai ma se finagalo a le Faamasinoga foi o lo o faapena ona. In fact, o tapenaga lena a le ofisa la ua i ai, lea ua matou galulue ma le ofisa o le Loia Sili. O le taimi nei ua faailoa e le Afioga Tuiafelolo Alexander John Stanley, le Komesina lea o Faiga Palota e lima vaega po o teams a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota o lo o galulue nei i Savaii, e aofia ai ma i latou o lo o galulue i le Ofisa i Salelologa. Ma ua molimauina suiga i le tumutumu atu i ai o le atunuu mo le faia o latou lesitala. O le vaiaso fou i Upolu o le a i ai ni nofoaga faaopoopo mo le faia lava o lesitala. Lea o le a faaaoga ai le fale taalo o le Multi-Purpose Hall i Tuanaimato ma le fale taalo tele o le taaloga soka i le Apia Park. O nofoaga ia e ese mai le Ofisa Autu o le Komisi o Faiga Palota o lo o i Mulinuu. E 6 masina ua faasala ai i le falepuipui se alii Fiti e faamautu i Amerika Samoa, ina ua faamaonia e le Faamasinoga Maualuga a le atunuu lona ioeina o le moliaga o lona umia ma le faaulufale mai i Samoa o le pauta faasaina le nakoti o le aisa e tusa lona mamafa ma le 0.9 kalama, ma o Rupeni Luvu e galue i le ofisa o le taaloga soka i Amerika Samoa. Ae na taunuu i le malae vaalele le Regional Airport i Faleolo i le aso 20 o Mati o le tausaga nei ma le faamoemoe e pue ai le isi ana vaalele e malaga atu ai i Niu Sila. Peitai o le siakiina o lana atopau i le masini faata i le malae vaalele i Faleolo, na maua ai se taga pepa iila laitiiti o lo o fafao ai le aisa, faapea foi ma se paipa e ula ai, lea na maua foi i lana ato. Sa i ai finauga a le loia sa tulai mo Rubeni mo se faasalaga tupe ae le o le falepuipui. E fua lea finauga i isi foi faasalaga o le umia o le aisa na faasala tupe. O le tasi o ia faasalaga tupe e $2,000 na faia e se tamaitai Filipaina na malaga mai foi i Amerika Samoa, afea ai le malae vaalele i Faleolo, ae maua ai foi o ia aumai le aisa e tusa le mamafa ma le 0.89 kalama. Peitai o le silasila a le Faamasino, le Afioga a Leiataualesa Daryl Clarke, o le faasalaga lava ia o le solitulafono o le umia o le nakoti o le aisa, lea ua faavasega i le A po o le Class A Type Narcotics, e pei o le aisa, o lona faasalaga lava le falepuipui pe a faamaonia. O le 6 masina ua nofo sala ai Rupeni Luvu, 55 tausaga le matua, ua toesea ai aso na nofo taofi ai le vaaiga a leoleo a o faagasolo suesuega i le solitulafono. I le 14 tausaga talu ona faatuina i totonu o le Iunivesite Aoao o Samoa le aoaoina o le tomai faafomai le medical profession, o se tasi lea o punavai o le poto aoaoina ua mafai ai nei ona faauu nisi o alo ma fanau a le atunuu ma ulufale atu loa e galulue i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. E toa 13 fomai fou e aofia ai alii ma tamaitai ua amata nei ona galulue i le auaunaga tau soifua maloloina ina ua faatino ai a latou tautoga i luma o le Palemia ma sui o le Sosaiete a Fomai a le atunuu i le tauaofiaga o le Fono Faaletausaga lona 78 o le Sosaiete na amatalia i le aso Tofi o le vaiaso nei. Ua faaopoopo atu foi i le isi 10 ma ona tupu o fomai, ua maea le 2 tausaga sa galulue faamasani ai i le Matagaluega ma ua maua tusipasi ua faamautu ai le avea ma fomai atoatoa. I lea fono faaletausaga sa tatala aloaia e le Palemia, le Afioga a Fiame Naomi Mataafa, na faaaloalo ai foi le Sosaiete i sui e toa-9 o ni fomai ua silia i le 70 tausaga o le soifua ae o lo o auauna pea. Ua silia i le 200,000 tālā tupe ua maua i sailiga seleni ma meaalofa ua tauaao nei e le kalapu lakapia i le afioaga o Moataa, aua le faamoemoe i tapenaga o le faailogaina o le 100 tausaga o le taaloga lakapi i totonu o le nuu, e pei ona fausia ai ma se maota e avea ma clubhouse e pine faamau ai le 100 tausaga o le a faailoga i le masina fou o Iuni. O le Aso Gafua Asau e umusa ma tatala ai lea galuega, ua fausia nei le nofoaga o lo o i ai le malae lakapi e Moataa, lea e ui atu ai le auala e tau i le faletalimalo lauiloa o le Taumeasina Island Resort. O le Aso Lua Asau e faatino ai se savali a au lakapi uma, o le a tau sinio le taamilosaga lakapi 7 o se tasi o polokalame taua o le 100 tausaga, lea o le a faia i le taulaga o Apia, ma o le a saunoa ai ma le Tamaitai Palemia i le sauniga i luma maota o le Malo i le eleele fou pe a taunuu lea savali. O le taimi nei e lua au mai fafo ua faamaonia, ae ona e le i faalauiloaina le tatou draw, ia ma ia ae lenei tali atu pea, ia o lo o i ai le au a Moataa mai Aukilani, ia ma le au a Malisi mai Hawaii. O au la na lea ua mautinoa au ia e lua mai fafo, ia a sa i ai le sa i ai au a Tutuila sa faapea ona mananao e malaga mai, ia ae masalo ona o la e fai se faigata ona o la e fai le taamilosaga 15 e o i Tutuila i le taimi lenei. E iti au foi ia pei o Fiti, nai atunuu ia e tatou te faipaaga ai i le lakapi taitasi. Ia, tali atu le ava ma le faaaloalo e leai. Ana faapea e mananao Fiti e omai, ia penei foi ua talosaga mai e fia omai. Fia la ni au tuaofaiga i nei e ese mai i nei au ia? E 24 au, ia la ua faamuta lava e o au la ua i ai au e 24, ae pei na fai atu i le taimi ua fano. A sau se taimi o le a faalauiloa i lalo o polokalame o lo o faataatia le tatou taamilosaga. Fea le malae lea o le a fai? O luga uta i kona. Ia, le tapena ia malae, taimi nei o le malae lea i le Moataa, ia, ae a faapea e i ai ni suiga, o le a fai ni suiga e fuafua i le tatou tau. Taimi nei timuga lea i ai, ia, o lo o faapena ona tilotilo lava ma matai ia le aluga o, ia, e pei lava o tele o tournaments foi e i ai lava le plan A, le plan B ma le plan C. Ia, aua o masani ai i taamilosaga faapea pei e taaalo lava ma tilotilo po o a faailoga. Ia, moni lava. Mo le silafia foi lena ua uma ona faailo ia faailoga, o le e 24 a le au e manumalo i le Labour Cup e 10,000 tālā. Ia, ae o lo o faapena ona tapena ma galulue le Komiti i le taimi lenei. Ia sau foi se taimi na ou te masalo e le o toe mamao ona faalauiloa loa lea, o lo o faapena ona galulue le Komiti ona e le gata o faailoga tau tupe, ia o lo o i ai foi ma in kind foi ia mai isi kamupani o lo o faapena ona alofa mai. Le faatonu o le taamilosaga lakapi taitoafitu o le 100 tausaga o le kalapu lakapia Moataa, le Susuga Falepāuga Filipo Saena. O le lagolago autū o le 100 tausaga ma ona polokalame, o le kamupani a se tasi o tama fanau o le nuu ua lauiloa i le lalolagi o le lakapi, le Susuga Laauli Michael Jones. Manuia le faaiuga o le vaiaso, soifua. Ua na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana 7 aso o le vaiaso. Ia, o lena ua mafai ona faafofoga le tatou atunuu i se faaopoopoga o le toe faasalalauina o tatou tala na mai Samoa i lenei foi vaega o le afiafi. Saunia ma fofogaina atu e le sui o le Radio Samoa o lo o galue ma tautua mai le tatou atunuu. Le tofa o Tagavaia, Tipi o Tagavaia i sona faaopoopoga foi o lenei vaiaso, ia, aemaise foi ia o lenei foi vaega o lona aso Faraile ma le siui o feau ma galuega sa gapatia ai le paia ma le mamalu tele o le tatou atunuu, ia, a o tatou i ai i le amataga o lenei foi tau malulu. Tau pule i le ola ma le malosi mai le Atua tatou te aulia le ta o le 8 i le taeao le aso Gafua o le vaiaso a sau lona aso malolo o le a mafai ona toe maua i se isi ona faaopoopoga o tala o mea o lo o tutupu i laufanua o le tatou atunuu, ia, aua lava le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia, ma tulaga pei ona i ai i le amataga o le vaiaso fou. A o le amatalia le tatou tautua, muamua foi ona tatou see atu se vaaiga o le tala o le tau mo tatou faagasolo i ai au fuafuaga, ia, mo le faaiuga o lenei vaiaso. Faatalofa atu lau tala nei o le tau mo le so mo le aso a taeao mo Aukilani nei. Uiga o le tau mo le so e aoaoa lenei aso e i ai nai timu toulu ma e ono mamafa mai timuga i le aoauli. E agi mai savili mai matu faasolo ina agi malie mai sisifo i lenei aso. Vevela faamauina mo le aso e 22 tikeri ma le malulu e 14 tikeri. O le a goto ifo le la i le afiafi ananei i le 6 minute e tea i le itula e 6. Mo le aso a taeao, o le a lelei mai uiga o le tau se i vagana ai nai ao e ufitia le lagi i le taeao. E agi mai savili mai sisifo faasolo ina agi mai mai saute. Vevela faamauina mo le aso a taeao e 20 tikeri ma le malulu e 11 tikeri. O le a oso ae le la i le toe 20 minute i le itula e 7, ma o le a goto ifo i le 4 minute tea i le itula e 6 i le afiafi a taeao. Lau tala na o le tau mo le so ma le aso a taeao. Ia lena, o se vaaiga na i le tala o le tau mo tatou i le faaiuga o lenei foi vaiaso, ia e ui lava foi ina fai ma toulu mai ne timuga, aemaise foi o nai savili, ia pei ona aafia ai tatou ma le tau malulu. Ae o le lapataiga na mo tatou i le tau malulu, ia faaeteete tatou ona o le taimi foi o le fulu ma le taimi o le kafe o le isu vaeane le faafofoga o le tatou atunuu. Ia ma tulaga foi e te agai e vaai lau fomai mo le 8 i le 10 itula faatoa valaau mai oe. A. O le mea la lena e tatau ona faaeteete ai tatou i le tulaga o le malulu, ia ona e fai si umi tele ona e saofai e vaai le fomai pe a e gasegase i le fulu, ia ma nisi gasegase ua leva ona e aafia ai. Ripoti na mo tatou, ia le gata foi lo le tala o le tau mo le faaiuga o lenei foi vaiaso. E ofaga manu i uluulu o laau, auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. O le ulugasega e feʻiʻiaʻi. Faapea se mau, o upu nei e faasino i le tuitui nonofo ai o le Ulumoega ma aiga e fa na te tausia. Aiga Sa Tuala, o le aiga Taulagi, aiga o Mavaega ma le aiga Tauaana. O le feagai ai o le Ulumoega ma nei aiga anamua e feosiosiaʻi ma fetausiaʻi. O le a se mea e finagalo i ai nei aiga e usitaia ma talia e le Ulumoega? A o le a foi se mea e manatu i ai le Ulumoega e talisapaia e aiga ia e fa? O le uiga lea o le nonofo ai o tamalii ma o latou faleupolu pe a manatu i le aganuu o tu ma aga faaaloalo a Samoa. E a le tamalii e usu faasausau aua se siapo mo lona faleupolu, ae a le faleupolu e moe feliuliuai e saili lana lauga e leoa'i ma momolia'i lona alii i le va i fafo. Ia, pe a manatu ane foi i le lotoifale faaleaiga, e iloa aiga fealofani ma maopoopo, e feosiosia'i, fetausia'i, ma o se aiga malosi foi. O le a se mea e tupu i le uso po o le tuafafine e taumafai lava e tuu atu i ai le tauau. Ae a tupu foi se faalavelave ia te au, ou te vaai atu lava ua savalivali mai. E faapena foi i le nofo a Ekalesia. Sa ou malaga i Ausetalia e fai le maliu o se tasi o tama o lou aiga, le afioga ia Aloimaina Tuipea Matailiili Finau. O le toeaina e tapuai i le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua, AOG, i Brisbane. O le mea na faateia ai au, ou te taunuu atu, ua saunia totoga uma mo gasesega ma le taliga o aiga. Na ou faamalo atu i le tinā ma le nofo-a-alo, ae faapea mai le fanau a le toeaina, o le aso lava na logo ai le tala i le Ekalesia, na amata ai ona gasolosolo atu o meamata, o manufasi, o i'a, ia o mea e fai ai ti. O nisi ua o atu ma vaega e teu ai le fale, o nisi ua ofo atu taavale e faaaogaina. Galulue faatasi, feosiosia'i, alofa moni. O i ua taunuu ai lava le muafetalaiga lea, o le ulugasega e feʻiʻiaʻi. Ia manuia lau faasouga lenei aso Samoa. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amoa. Radio Samoa, 1593 Amoa. Faaopoopoga lena o le tatou polokalame ma le susuga ia Asiava Atonio Tuipea, ia ma le mau faa-Samoa moni o le taualuga foi lena o lenei foi vaiaso. Faafetai atu i si ou uso ia Asiava, soifua manuia Asiava, alofa atu mo oe, faafetai mo le tatou polokalame, ae manatua au fualaau si ou uso foi. 21 minute o tea le 7 sina musika mo le manava galuega o lenei foi afiafi o lona aso Faraile. O oe le fualaau sa teuteu i si a'u mafaufau. O lenei ua liaina i ngā uaagi o le toelau. Leai se failoto ua pau ua pau lava le tuaau. Ua malo le moa fanua, sola i tai le moa folau. Lo'u vaa sa tu'u talanoa sa faamoemoe atu i Fogapoa. O lenei ua le oo, musu e uouofoa. Me moli mai a polima la ua emoemo mai faanoanoa. O la'u maatai mane, ua avea foi se faioloa. Le matagi e uagi ua loulau a peau o le sami. Faafiafiaga mai le Tatiana taualuga atu ai le polokalame, ia pei ona i ai lenei vaega o le afiafi ma le susuga ia Asiava Atonio Tuipea, ia pei ona i ai le tatou tautua i lenei foi vaiaso. Ia, 25 minute ua tea ai le itula e 7 lenei afiafi manatu ua toatele i latou ua tuutaula ia feau ma galuega o lenei vaiaso. Malo le galulue, malo foi le alausu i feau ma galuega pei ona masani ai. Ia, le gata i galuega, ia, a o nai fanau foi i aoaoga, lenei la ua i ai tatou le taualuga o feau ma galuega, faatalofa atu malo le galulue, ia, pei ona i ai feau ma galuega o lenei foi aso Faraile. Nai faafiafiaga lena mai le susuga ia Sive Vaega Ualesi. Ia, ma faafiafiaga musika mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 a mo le ua te laitiiti le afo le fitu. Ia, a o le i tatala atu lo laina mo oe mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Faafeiloai atu nai uo ma nai paaga pei ona mafuta mai lenei afiafi. Te uso ia Iosua Teo le mafuta mai alofa atu brother, faafetai le faatasi mai lenei afiafi i luga o le tatou YouTube channel. Agalelei, agalofa, faatalofa atu, agalelei, agalofa, se ese le manaia o le suafa a. Faafetai le faatasi mai agalelei, agalofa, manuia le faaiuga o lenei vaiaso, manuia foi malologa o lenei po. Faatalofa atu ia Tauluono Misi, malo le soifua manuia, talo, a, Talosa Sapini, faatalofa atu lenei afiafi, malo le soifua manuia. Ia, le gata foi lea faafeiloai ma faatalofa atu ia Nika Tupai le mafuta mai lenei foi vaega o le afiafi. Ia, a, aualofa atu ai mo i latou uma lava o le mafuta mai le tatou polokalame, le gata foi lea. Ia, alofa atu ia Farawanika Tupai taeao. Ia, faafetai le faatasi mai. A, toeaina, toeaina, Leaupepe, Ioane Tinoga, faatalofa atu brother, faafetai le faatasi mai lenei afiafi. Faatalofa atu i si ou uso e Kuku Agimo, Pesa Minati ma le faletua ia Fiona, le mafuta mai lenei afiafi, malo uso, ea. Ka ke ofo, ka ke ofo le malulu, a, ai fo ua uu lau ofe, a. Alofa atu mo oe, brother. Ia, faafetai foi le faatasi mai lenei afiafi. Ia manatua o kākou, o kākou e fagoka le sami e le fagoka se isi le paka uso. Alofa atu mo lua, faafetai le faatasi mai. Sa Loiso Faneru, malo le soifua manuia. Ia, ma le tatou polokalame ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, nei te i ua i ai sau faamanuiaga o le aso fanau ona e valaau mai lea ia te au le tatou laina na ua tatala atu mo oe 377 1593. Ia, le tatou laina ua matala ma oe 377 1593. Fai ona faasee mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel. Ia, aemaise foi o le tatou email o le onair@radiosamoa.co.nz te maua lelei ai le faamanuiaga o le aso fa, so le so 30 lenei ua i ai kākou ua uma foi lenei masina a. Vaevaai le alu o le masina matuai vave lava a. Leitioa a vave le soifuaga nei ona o lea e vave le alu o aso ma vaiaso, ia lea ua uma lenei masina. Tatou savalivali atu i le ogatotonu o le 2025. Fata Fitu Alani Faafuata. Soifua manuia Fata Fitu, faafetai le faatasi mai i lenei foi vaega o le afiafi, ia ma le tatou polokalame. Tatou laina ua tala mo oe, faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua pe a i ai sou aso fanau o lenei foi vaega o le afiafi. 377 1593, tatou laina na ua tala atu mo oe, ae se i ou see atu e vaai se tatou imeli. Ia, ona faagasolo ai foi lea o le tatou polokalame o le faamanuiaga o le aso fanau i lenei foi afiafi. O le tatou imeli lea ua taunuu mai i lenei foi vaega o le afiafi. Oh, sorry. Pei ona i ai foi le tatou polokalame. Faamanuiaga mo le aso soifua o le atalii ia Makarios to Taeao Fou Alo. Makarios Taeao Fou Alo, o nei e atoa i ai lona lua tausaga. Faafetai le Atua mo lana puipuiga ma lana tausiga ia te oe Makarios, o le matou tatalo ia foai mai e le Atua nisi tausaga se tele mo oe le atalii, auā lou ola tuputupu ae i totonu o le tatou aiga. Toaga pea e ulavale. Alofaaga mai ou matua Reverend Nelly ia ma Alabama Alo, ou grandparents ia Leaana, Taeao ma Avei Alo, o uso Joshua Faafouina ma Caleb, a Vili Loutua Fafine o Abigail, Elisapeta Alo, Auntie Fuarosa from Japan, aemaise Uncle Aui Matagi le Sa Lani Alo, ia ma Auntie Shalom pei ona maua mai le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Manuia tele ia le aso soifua le talii i lenei foi vaega o le afiafi, ia ma lenei foi aso 30 o Me pei ona i ai. Faatalofa atu a Rama Lemoa, faafetai le faatasi mai i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, alofa atu manuia ia malologa o lenei foi afiafi ia ma le tatou polokalame. Ia lelei, na le pau lana o le tatou faamanuiaga lea ua taunuu mai ia te au i luga o le tatou imeli ma le tautua le Radio Samoa 15 93 amo. Ia manatu o le a ou tago loa e ta le pese lea Lanialo e aualofa atu ai ia mo le aso fanau pei ona faamanuia mai le aso. Ia ma le tatou polokalame faamanuiaga le aso fanau ma le aso soifua le aso 30 o lenei masina. Mai le pulega ma le aufaigaluega Radio Samoa, manuia tele outou aso soifua. Uso le la susulu mai ma ou manatua ai La'u Samoa le nuu ou te nofo ai Pe faapefea na galo atu oe le vaai Samoa o le penina ou te fiafia i ai Oso le la susulu mai ma ou manatua ai La'u Samoa le nuu ou te nofo ai E faapefea na galo atu oe i le vaai Samoa o le penina ou te fiafia i ai Rangi mai se matagi e momoli atu ai Hoʻu alofa i la'u Samoa matalasi Rangi mai se matagi e momoli atu ai Hoʻu alofa i la'u Samoa matalasi. O ao lelea faasolosolo lafo ia ona paolo lona sami iila pe a sulugia e le masina pe faapefea na galo atu oe ia ita Samoa o le penina oe o le vasa Pasifika. Rangi mai se matagi e momoli atu ai O'u alofa i la'u Samoa matalasi Rangi mai se matagi e momoli atu ai O'u alofa i la'u Samoa matalasi. Matagofie le afiafi pe a savalivali Lona lalelei ma foliga e felanua'i pe faapefea na galo atu o lou igoa Samoa o le penina oe o le vasaloloa. Rangi mai se matagi e momoli atu ai O'u alofa i la'u Samoa matalasi Rangi mai se matagi e momoli atu ai O'u alofa i la'u Samoa matalasi. Rangi mai se matagi e momoli atu ai O'u alofa i la'u Samoa matalasi Rangi mai se matagi e momoli atu. Manuia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamaliloto mai le kamupani o le City Car Fuatusi 122 Lincoln Road Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 7272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. City Cars NZ. Flu season. Don't worry about me with my mismatched socks and mum's scarf. I gotta do what I gotta do to keep warm and well. Getting my flu vax is one thing I am gonna do because it's recommended for everyone over 6 months old. And it's free for Pacific peoples aged 65 and over, pregnant women, and many more. So book now with your local doctor, nurse, or pharmacy, or visit info.health.nz forward slash flu for more info. Radio Samoa. 105.3 Amo. Le ua tulai mai le tatou taimi le uati 18 minute na talo le itula e 8 a talo 8 ona faatasi mai foi lea o nai tina. Ia aua foi le tatou polokalame pei ona masani ai o le tatalo mo oe. Ia, o le taimi lenei o le a tatou see atu nei i tatou faasilasilaga faalauaitele pei ona taunuu mai i le tatou ofisa nei, ia ma faamanatu ia i latou ua lava fuafuaga mo le faaiuga o lenei foi vaiaso. Nei e tatou faasilasilaga lenei ua taunuu mai ia te au lenei afiafi vao filifili ma le tatou tusi o le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili. E maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi o le matai i le faiga o faalavelave, pei o le faapoipoga, o le maliu o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o le Ekalesia, ma le tele o le gagana faaaloalo. E $70 lona tau, na le ofisa lava o le Radio Samoa i le 3 pa 36 Hopewell Avenue i Manukau e maua ai. Mo nisi faamatalaga valaau le 262 1593, 262 1593, ia pe tagai ane i le shop at radiosamoa.co.nz fai mai ai sau oka ia o a tatou tusi lena. O le a taoto ia le laau ma ona la, ia upaia sautua fafafa Samoa. Mai le tai samasama o le Tui Manua seia paia le tai ulaula o Nafanua. E leai se vave na te gafatia taulimaina o ou sa ma faiga aua ua taoto a o se i'a mai vasa, ua maea ona tuulaupua. O lenei faaaliga e faasino tonu si o matou nuu o Sapunaoa Falealili, aua le paia i alo fanene, le mamalu o lo outou toafa ma upu i le lotoifale o le manu Samoa, aemaise si o matou pitonuu o Piu, o lo o susu ai le suafa faalupea, alaalatai i e matutua i le nuu ma le mamalu i le pito aai faapea le lauti na lalelei. Ua tasi nei nisi o alii ma faipule o lo tatou nuu aua se tatou mafutaga muamua. O le a usuia le tatou fonotaga i le aso 31 o Me i le afa o le 8 i le taeao. Faia lea i le tuatusi 241 Kirkbridge Road i Magele, aua le faamoemoe fia faatonuina i le aso 20 masina e 6 2025. Ua faatalosagaina e si o tatou nuu e fesoasoani mo le fausiaina o le faleaoga mo alo ma fanau o le tatou nuu. Faamolemole manatua mai sau taitai mo se tatou faamalositino. Mo nisi faamatalaga faafesootai le telefoni 021 163 6489, 021 163 6489. A faafetai Seinia Alii ma Faipule o le tatou nuu, Sapunaoa Falealili, ia le tatou faasilasilaga lena pei ona i ai lenei vaega o le afiafi. Laite tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai ia te au lenei foi afiafi mafutaga le afioaga o Fagafau. A mafutaga alo ma fanau o Fagafau Aotearoa Niu Sila, o le a toe faataunuuina le tatou mafutaga i le aso Toonai 31 o Me, i le itula 12, se i toe faamautu ai fuafuaga ua uma ona talanoaina, aua le faamoemoe o si a tatou nuu ma le Ekalesia i Samoa. O lea e valaau atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu, a feiloai ai i le aso ua taua. O ai foi se tama fanau o Fagafau o e maua mai lenei faasalalauga, afio mai, maliu mai, tatou mafuta i lena aso. Tautuana le tatou taimi. O le tuatusi po o le address o le 123 Royal Rowie Messi. Valaau i le tatou telefoni o le 021 086 23352, 021 086 23352 po o le 022 187 3581, 022 187 3581. Faafetai o le laulau o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Aiga Faletoi Vaega, tulou Samoa ma lau faafofogaaga. A o lenei faasilasilaga e faasino tonu lea i le mafutaga alo ma fanau uma a le tatou aiga i Faletoi Vaega Satupaitea o lo o alaala ma papaaao i so o se itu o Aukilani nei e faapea. Talu ai o lea o le a faatonuina le tatou faamoemoe i Samoa i le Maota i Faletoi, o lea e tatalo atu ai ma le faaaloalo tele e toe fia maua lava se tatou feiloaiga i le aso Toonai nei, aso 31 o Me, i le itula e 1 i le aoauli. E i ai nisi o vaega taua tatou te faasoa i ai, aua lava tulaga o le tatou galuega ua faagasolo. O le tatou tuatusi o le numera 8 Lane Row Weymouth, mo nisi faamatalaga faafesootai le numera 021 084 9778, 021 084 9778 po o le 021 262 9703, 021 262 9703. Faafetai sainia lenei faasilasilaga a Asiata Nuuausala ma Lautafi Sinapi, Taitaifono o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi vaega o le afiafi. Mafutaga alo ma tama fanau o le uluai lao o le Talalelei Metotisi Saloga i Salelologa. E faamanatu atu le faamoemoe i le aso Gafua o le vaiaso fou, aso 2 Iuni 2025, aso malolo i le itula e 10 i le taeao. O le a faia lea i le 19 Noel Burnside Row, Papatoetoe. Mo nisi o le tatou nuu faatoa maua lenei faasilasilaga, faamolemole susu atu i lenei aso tatou faasoa ma talanoa ai aua fuafuaga ua taatia pe faafesootai mai le laulau mo nisi faamatalaga faafesootai Reverend Sione Tautua i le 022 177 5422, 022 177 5422 po o Muagu Tutia, 2 Manuvae aso i le 021 027 08467, 021 027 08467. Tatou feiloai ai lena aso i le agalelei ma le alofa o le Alii. Faafetai. Alo ma tama fanau o la Vaotupua i Falealupo. O lea ua toe lagai le fausia o le malumalu fou o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa EFKS i Vaotupua i Falealupo, ona ua tele le aafiaga o le malumalu o lo o i ai nei ona o le puipuiga o le saogalemu. E faasilasila atu ai i le ava ma le faaaloalo i le paia ma le mamalu o alo ma tama fanau o Vaotupua i Falealupo, o le a toe faia le tatou fono i le aso 31 o Me 2025 i le 12, o le a faia i le nofoaga masani 20 West Hall Street, West Coast i Glen Eden. E faatonuina le mata, e le faatonuina e le matapia le manaia i sou finagalo fai nuu lelei, o le a susue ai lou faamalama ma e tepa taulai i Falealupo ae e te le i toai taunuu mai i Niu Sila nei. O le upu masani e le atunuu, e lele, e lele le toesea nuu, e lelei le toesea nuu potopoto. Tala aao mai, ia ma aumai lau lafoga, ma le tatou feiloai ai i le aso ua atofaina. I le alofa o le Atua. Mo nisi faamatalaga e fia malamalama ai, faamolemole faafesootai le Failautusi i le 021 026 92626, 021 026 92626. Sainia lenei faasilasilaga i le faatama Pastor Lamositele Puepue Mai o le Taitaifono Seumanu Tafa Otine o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi vaega o le afiafi. Aiga Sa Lua Fau, matou te faatulou atu i le faafofogaaga a Samoa aemaise ou paia sausaugata e le paopaoina faatupe muli le taulafoga i sa matou faamatalaga aua ou paia mai le amataga e oo lava i le gataaga. Tulou, tulou, tulona lava. Ae faasino tonu lenei faasalalauga i le mafutaga i le aiga Sa Lua Fau i le pitonuu o Tafito i Magiagi. O le a faatonuina le tatou faamoemoe pei ona faaiugafonoina i le aso Toonai i le vaiaso nei 31 masina e 5, 2025, i le itula 11, faia lea i le Maota o le Taitaifono 14 Pesalo Place i Otara. Faamolemole, manatua mai sau plate mo se tatou ipu ti mo lena aso. I le ava tele ma le faaaloalo nisi faamatalaga, faafesootai mai le telefoni o le 021 08 021 080 66178. 021 080 66178. Faafetai o le Taitaifono ma le Laulauafono o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Le isi a tatou faasilasilaga lelei, faalelega pepe, faaaliga tu ma aganuu. I le ava ma le faaaloalo e valaau atu ai le faa falelalaga i le mamalu o le atunuu e afifio mai e molimauina lana faalelega pepe i le faaaliga o tu ma aganuu a Samoa i Manurewa. O le avanoa foi, o le avanoa foi lenei tatou te faamanatu faatasi ai le vaiaso o le Tutoatasi ma le Gagana Samoa i Aotearoa nei. O lenei taumafaiga e taitaia lava e le matua uu ia, ma lana au seepapa ma le aoga Samoa o le Falelalaga i Manurewa. O le aso e fai ai aso Faraile 6 Iuni, potopoto i le 4 ae amata i le afa o le 4 i le afiafi. Nofoaga Manurewa Sports Centre le 180 Weymouth Road, tatou feiloai fiafia ai i lena aso ma le manuia. Soifua Saoatulagi o le Tagaloa Penina Ifopo, Faatonu Sili o le Falelalaga Cultural and Education Centre o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Se i ou toe auina atu le faasilasilaga lea, fea le faasilasilaga lea ou te le i malie i le avatua. Lea, faasilasilaga lea se afioaga lea, lea la ou tago atu e avatu. Alo ma tama fanau o Vaotupua Falealupo. Ia lea. O lea ua toe lagai le fausia o le malumalu fou o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, EFKS i Vaotupua i Falealupo, ona ua tele le aafiaga o le malumalu o lo o i ai nei ona o le puipuiga o le saogalemu. E faasilasila atu ai i le ava ma le faaaloalo i le paia ma le mamalu o alo ma tama fanau o Vaotupua i Falealupo, o le a toe faia le tatou fono i le aso 31 o Me 2025 i le itula 12. O le a faia le nofoaga masani 20 West Hall Street, West Coast i Glen Eden. E le faatonuina le matapia le manaia i sou finagalo fai nuu lelei. O le a susue ai lou faamalama e tepa taulai i Falealupo ae e te le i toai taunuu mai i Niu Sila nei. O le upu masani a le atunuu, e lelei le toesea nuu potopoto. Tala aao mai ma aumai lau lafoga ma tatou feiloai ai i le aso ua atofaina i le alofa o le Atua. Mo nisi faamatalaga e fia malamalama i ai, faamolemole faafesootai i le Failautusi le 021 026 926 26, 021 026 926 26. Sainia lenei faasilasilaga i le faatamā Pastor Lamositele Pupe mai o le Taitaifono Seumanutafa Otine o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Ia lena la ua toe faamanaia atu le tatou faasilasilaga lena pei ona faafofoga mai ai le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi ia ma le tautua a le Radio Samoa 15 93 amo ia ma le tatou polokalame pei ona i ai ia le tautua i lenei foi aso Faraile. Ia ma tulaga pei ona i ai nisi vaega e te fia malamalama atili ai, ia e mafai ona faafesootai mai le tatou ofisa i le 262 1593 262 1593 ia ma nisi vaega e te fia malamalama atili ai. O nai vaega la lena, ia pei ona faamanatu atu mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, a ua tauluga foi ai ia feau ma galuega a le paia ma le mamalu tele o le tatou atunuu i lenei foi aso Faraile. Malo le galue, malo foi le faamalolosi, aua o lea ua matau atu, ia o tatou lea ua i ai le long weekend, ua e aso malolo foi le aso Gafua lea o le a sau nei. A, o lona uiga, ia e malolo lelei ai lava tatou i lena foi aso Gafua o le a sau, fai lelei sau koma, fai lelei sau koma i le aso Gafua lena. A. Faatalofa atu a Amelia Mikaele, faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame. Rama Lemoa Fata Fitu Alani Faafuata Malo le Soifua Manuia Soloi Soafaneru, ia ma i latou uma lava pei ona maua mai le tatou polokalame ma le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. E ua toe 3 minuti ona ta lea o le 8 ta le 8 le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Ua mavae atu aso lelei mo a'u Mafutaga ua e tu i lo'u fatu Masaniga mea nau iloaina Sa sili ona o eva i le masina Se ulou pologa ua laiona toe lagona I E lelei Ieova, e faavavau lona alofa. E lelei Ieova, e faavavau lona alofa. E lelei, e lelei, e lelei lou Atua. Ia, lea ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei afiafi ua 3 minute ua tea le 8 ua taunuu mai foi nai tinā mo le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Galuafi le aupepe faatalofa atu faafetai le faatasi mai. Manuia ia malologo o lenei afiafi. Ia, Amelia Mikaele, ia ma i latou uma lava pei ona maua mai le tatou polokalame. Ua oo i se taimi taua tele o le tatou afiafi. Nei foi taimi e mafai ona e faaavanoaina, ia pe a faapea foi ua maua le mafutaga ma le tinā o le aiga ma le fanau mai le valavala ai o tatou i galuega, ia ma aoaoga o le fanau. Ae i ai le manatu maualuga, o lo o i ai nisi o i latou o nai o tatou aiga o lo o maua i gasegase o le tino. Fia maua la se fesoasoani, ia ona e valaau mai lea i le tatou laina pe a tatala le tatou telefoni mo le tatou polokalame o le tatalo mo oe. O le mea lea, usi mai e le faafofoga i se faaopoopoga o le tatou polokalame o le tatalo mo oe mai le tinā Salome Mitchell Moe le gata foi lea o le tinā ia Talosaga Seiuli Puletiu atoa ma le Pray for You. Usi mai a le faafofoga. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe, siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe. Malulu e mea uma mo au. Silafia e ia oʻu manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lo lelei, lelei mea uma. Aleluia. Lou agaga faamanu ma faafetai. O le Atua o le vavau, na te uumau Hallelujah. E lelei, e lelei oe. E lelei, e lelei oe. Faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua maua le lagi e mama i le paia lasilasi o le au faafofoga o lo o mafuta mai i lenei afiafi. E le gata i Niu Sila nei, ia a o Samoa ma le Pasefika ma le lalolagi atoa. Ae faatalofa faapitoa atu lava i o tatou tamā ma tinā matutua. Faamalo, faafetai le punonou i le tatalo ma le talitonu o le Atua lava e tali o tatou manaoga uma. Ia alo maia Samoa, o Salome Mitomoe lenei. Talosaga Puletiu Atoa Seiuli, Puletiu Atoa Talofa Samoa. Talofa ma se faaopoopoga o la tatou polokalame o le tatalo mo oe. Aleluia. Tatou faalatalata atu i luma o le Atua i le agaga faafetai ma le faamaualalo i lenei afiafi. Lo matou Tama Paia e, matou o atu i le agaga faamaualalo e faatagisia lou alofa i le agaga faafetai ona ua e fetalai ina ia o matou tumau i le saolotoga ua faasaolotoina mai ai Keriso ia te i matou, ae aua ne i toe taofia i matou i le amo o le pologa. Auā ua e valaauina i matou i le saolotoga, tau lava ina ne i avea le saolotoga ma togafiti a le tino, a ia auauna le tasi i le tasi i le alofa e pei ona i ai i lenei afiafi. Aleluia. Faamolemole Tama, o le auaunaga tatalo mo ou tagata, o la ua afio le tali o mafatiaga eseese, matou te augani ma le faatuatua ma le faafetai e mafai mea uma i lou alofa tunoa, alofa laveai faamalolo, faamafanafana, le Atua o, o lau faauuga fou. Le Atua i lenei afiafi matou te galulue ai i lou afine Chaplain Salome mo le upu. Folafolaina a lau afio i alu atu ma le mana, lou finagalo, ia aemaise le Atua o lou atalii faasalalau sau siufanua. Faamanuia foi le Atua i le Alii Pule o Pastor Lui o lo o faapena ona auai atu i atunuu mamao ona o le talaina o lou lava finagalo. Faatupulaia ai le Atua le aumaia o tagata i lou Malo. Ia aemaise foi o lou afine i le, ia Pastor Ane Ponifasio. Ia mo lana auaunaga faatasi ma i matou e tapuaia faiva o le Tama. Ia ma lo la soifua auauna galulue mo lou finagalo. Ioe lo matou Atua faafeagaiga o Ekalesia eseese uma o lo o faapena ona tapuaia le faiva o le Radio Samoa i so o se faiva o lo o galulue ai. Ia ae faapena foi ia ona momoli atu foi i le Atua ia le auaunaga a nai e, a ou faifeau o le Emanuelu, Aposetolo Mika Lagavale, ia faapea foi ma Lele Isaia, le Peresetene, ia aemaise foi le Atua o tofiga eseese o lo o i ai, aemaise o Ekalesia uma lava le Atua. Aposetolo Kuki foi, Aloalii e le mavae foi lenei Ekalesia ma lenei alaleo i lana tautau atu ia te oe, ia lo matou Atua, ia ma le lasilasi o auaunaga totofi a le Atua, le Atua Paia e, e mamalu lava ma faaneeneeina lou suafa, ia e faauu mai foi ia te au le Atua, e faapena ona ou fesoasoani ia pe soosootauau i le auaunaga a lou afine ia Salome, aemaise lou atalii ia Sau i lenei afiafi lo matou Atua. Finagalo malie mai lau afio i la matou auaunaga ona o oe Iesu. Amene. Amene, amene, faafetai Saga. O se tatou faamalosi i lenei afiafi. E taua lava le tatou faamalosi. E moi e te naunau e te valaau mai, faamalo lava le onosai mai. Ae taua sina upu mai le Afioga a le Atua. Ua filifilia le Salamo e 9, o ni nai fuaiupu mai lea Salamo e faamalosi ia i tatou. O se manatu e faamalosi ia i tatou i lenei afiafi, a e leai se tasi o i tatou e lē feagai ma faafitauli o lenei olaga. O taimi o faafitauli, e ono, e ono tupu ai le popole ma le atuatuvale. E oo mai le mautonu, po o le a se mea a fai, pei ua leai se faamoemoe. Paga lea, ua le iloa se mea a fai nei, e te, e te tilotilo atu i autafa, tilotilo atu i isi tuaoi o lo o okay mai lava latou. Ona e faapea lea, pe aisea e le o tutupu ai nei faafitauli i isi tagata. O le Atua o lo o tatou auauna i ai, o le Atua e sili atu lona malosi i lo so o se faafitauli o lenei olaga. Ioe, e faigofie lava le tautala, a o lea tatou te iloa uma lava, e i ai le galuega o le tautala lea. Tatou te manao o ia ia vave ona tali mai i taimi tatou te tatalo atu ai i so o se faafitauli. E tatou manao ina ia pai mai loa le Atua a saga i le tatalo atu ma foi ia vave lava lo tatou faafitauli. Ae ui i ni o tatou manatu, o le uiga o lenei mataupu o le a ou faitauina, o lo o faailoa mai ai o Ieova e fai ma olo. Salamo e 9, o le Salamo a Tavita. Ou te vivii atu ia te oe Ieova ma lou loto atoa, ou te tautau atu foi i ou vavega uma. Ou te fiafia ma ou olioli ia te oe, ou te pese lava i lou suafa le silisili ese. Na liutuaina o e ua ita mai ia te au, ona tausuai ai lea o i latou ma fano lava ai o i ou luma, auā ua e faia lou faamasinoga ma lau finauga, ua e tietie i le nofoalii e faamasino tonu ai. Wow. Ua e aoai atu i nuu ese ua faaumatia e oe o e amio leaga. Ua e soloi esea o latou igoa e oo i le faavavau faavavau lava. O e ita mai ua faaumatia e faavavau o latou faatafuna, faatafunaga. Ua e olo palaina aai ua ausaga, ua galo lava le faamanatuina o i latou. A o Ieova faafofoga. A o Ieova, e tietie lava ia e faavavau, e tietie lava ia e faavavau. Ua saunia e ia lona nofo alii e faamasino ai. O le taua ia o le faitau o Afioga a le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu e 9. O Ieova e fai ma olo māualuga mo le ua faasauāina. O le olo māualuga i ona po e i ai le puapuagā. E faatuatua ia te oe o e ua iloa lou suafa. Auā Ieova e, e te lē tuuna i latou o e saili ia te oe. Fai mulimuli. Inā pepese atu ia outou iā Ieova. O lo o, o lo o afio i Siona, inā faaali atu ia i nuu ana mea na fai, auā o le taui i le toto na te manatua i latou, na te lē faagalogaloina le tasi, onosai mai, le tasi o e ua puapuagatia. Samoa e, o Ieova lo tatou olo tatou te lalafi ai. E, e faafefea ona lafi le tagata kerisiano? E lafi i le tatalo. E lafi lava i le faitau o ana afioga. E lafi lava i le aapa atu aapa ane. E lafi i le manatua o mea na tea, o mea na tupu i, ua tea, le alofa o le Atua ma lona tali mai. E faapena le faatali, le faatali ma le lafi a le tagata o le Atua. A saga, e manatua taimi ua mavae. O Ieova e fai ma olo māualuga mo le ua faasauāina. O le olo māualuga O le olo māualuga i ona po i ai le puapuaga. E faatuatua ia te oe ua, e ua iloa lou suafa, auā Ieova e, e, le, e te lē tuuna i latou o e saili ia te oe. Ua lava lenā faamalosi i lenei afiafi. A ua tatala a tatou laina tuu atu loa ia Saga. Aleluia. Ia, faafetai tele lava i le Atua mo le upu faauuina i lenei afiafi, ia ae faapena, ia ona faatalofa atu i le tatou valaau ai luga o le laina, saunoa mai. Talofa! Talofa. Talofa saunoa mai. Ia, saunoa mai. Ia, faatalofa atu ia te oulua faletua. Malo, talofa Faau. O ia o le Atua, o ka te manaia, o ka te fiafia o lo ta loto le faalogologo atu. Fai o le tatalo amata talosaga, a o le faamalosi. Oi, oka oka e le manaia, sao lelei. Amen. E trust lava ia le afioga a le Atua e pei ona molimauina i lenei afiafi. Viia le Alii. Aua o le galuega foi lea o lo o faia o le faitau o le Tusi Paia i le aso ma le ma nofo tatalo e tapuai foi tou galuega ina ia alu ma le mana tatalo le o atu ou tagata i lea aso ma lea aso. Viia ai pea le Atua i o tatou loto ma mafaufau. Faafetai mo le faamalosi i lenei afiafi. Ia, a o o, ma, o mea masani lava a le tinā. Ua, ua, ua lua silafia ia ua matutua, ua tetele le malulu, ua tau le mafai ona, ona nonofo ua na o le tulai i luga, alu i luga, alu taoto ma le mea lea ua i ai ma tiga tino, ia ae onosai lava ma nofo tatalo. E le o misi le tatalo faifaipea la pea. Manatua ai foi oulua ma lenei galuega taua o lo o faia. Tele agaga ua aotauina mo ia ma lona finagalo. Ia, si au fanau o e mamao mai latalata mai, aemaise o e o lo o galulue mo le galuega a le Atua, o aiga uma, o uso, ia aemaise foi totonu o le matou Ekalesia. Faafetai foi mo le tatalo, o lea ua foi mai si au fanau faifeau lea na o i Samoa, na o e malolo i le lua vaiaso, lea ua foi mai, foi mai ma le manuia. Ia, toe sauni foi mo le amataga o la galuega i le Aso Sa. Ia, e viia ai pea le Atua, aemaise foi totonu o le matou Ekalesia, o lo o i ai le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia o tama ma tina matutua, o lo o matou talanoa pea, talanoa pea. Faamomoli mai lava le faafetai o lo o latou lagona pea le ia talosaga mo latou ma latou fanau, ia aemaise foi totonu o lou aiga ma lau fanau faamolemole o lo o i ai nisi o si au fanau e le o atoatoa le malosi, o lo o maua i le flu, o nisi o lo o leaga o latou vae, ia ua tau le faigaluega ua nofo ua, ua lavea i faamai. Faamolemole lava i lou ava ma lou migao e tau ai ia te oulua faletua. Amene. Aleluia. Aleluia. Ia malo tapuai, malo taulogologo, malo tatalo, malo saili i le Afioga Paia a le Atua. Ma tala Tusi Paia o le saili e maua. Fai mai e ui lava ina matutua, ae fua mai pea lava, a lea e faalogologo atu i ai matou. Aleluia, aleluia. Aleluia. E ese le matagofie o laau a le Atua. A ea. O laau la e toto i fafo, ia e pei e talatala mai i o latou foliga ma mea la, a ia a o, a o le laau lea a le Atua ua faalogologo atu i ai, a lea ua fogafoga mai. Aleluia. Aleluia. Fai mai lea le tala a le Tusi Paia, Salamo e 138. Fai mai, e faataunuuina e Ieova mea uma mo aʻu. Viia oe Tama. Ieova e, e oo i le faavavau lou alofa. Amene. Fai mai, aua e te tuulafoaiina le galuega a ou aao. Aleluia. Viia oe Tama. A le galuega lea a aao o le Atua. O oe o lana laau sa totō, sa fau toe totō, ia lea ua e toe talatala mai ina ia faapena ona faamanuiaina isi laau o le faatoaga a le Atua. Aleluia, aleluia. Aleluia, lo matou Atua, Suafa manumalo Iesu Keriso. E tuuina atu o le nofo a alo sa faapena ona ia talatalaina mai Tama. E i ai le talitonuga, e le o faapena ona e tuulafoai ia te ia. O lo o e silafia uma ona manaoga, o le fanau uma mai e matutua i se o aupito itiiti. Ae le gata i lea, le Atua ua ia talatalaina mai manaoga o le Ekalesia, le tamā faafeagaiga. E i ai foi le agaga faafetai atu le Atua matou te lagonaina foi la latou tapuaiga tatalo mai mo la matou foi galuega e lagona ai le felagolagomai ae le o le mea ea lea e te finagalo ai. Aleluia, aleluia. Lo matou Atua Paia e, e ui ina ma mamao matou le fevaaiai, ae e talitonu, E matou te fevaaia'i i luma o lau afio i taimi faapenei. Moni ma faamaoni. Ia viia oe Tama le Alo ma le Agaga Paia, le Suafa manumalo Iesu Keriso le Atua, malie lou finagalo Tama. A apa atu, apa ane, apa ifo, o i ai i latou uma o lo o Soifua, ulu, ae tataloina faamolemole, pe ulufafo pe ulufale, a apa atu i ai ou aao mafanafana. Faamā i latou, e le gata ina faamafanafana iā i latou, ae leoleo i luga o auala ma mea e feoai ai. Ua matou vaaia le feuta'i o taavale ona o faalavelave tutupu i luga o le auala. Ae tuuina atu e leoleo e lau afio lau fanau i le suafa manumalo Iesu Keriso lo matou Atua. Ia aemaise foi o le tinā. Tama e tataloina pea ia fua pea le laau lea a lau afio. E fua talatala lou finagalo. Mea na te faitauina mai lau afioga aua o lau afioga O le sulu lea i ona vae, ma le malamalama i ona ala. Faapena i matou uma o faafogafoga mai. Aleluia. I le upu faauuina foi sa tatou faalogologo ai i lenei afiafi. O le faauuga e ola. Ioe lo matou Tama. O le faauuga e au. E ola ai le olaga nei, e ola ai foi i le ola e faavavau. Lo matou Tama, o lena le tatalo. I le suafa manumalo Iesu Keriso, alofa mai. Faataunuuina mea uma na e, na e fetalai ai, e mafai ona fai, pe a matou valaai atu ia te oe i le suafa o lou Alo pele o Iesu Keriso. Amene. Amene faauu faafetai. Faafetai, faafetai, faafetai mo le talosaga. Faafetai, viia le Alii. Aleluia. Viia lava le Alii, faamanuia, faamanuia, faatumu le uto i lua fofoga. Faamana le lua tatalo i aso uma. Aua le sulufai atu o tagata, ina ia tu faatasi i tatou i luma o le Atua i lea taimi ma lea taimi. Ia, se taimi foi lua foi atu i aiga, ia faalaolao le Atua auala uma lava, aveese le faalavelave, o le malulu faataunuuina ma le manuia i aiga ma fanau o lo o faatali mai, faamanuia foi ia Sau ma le galuega i lenei po, ia, Soifua ia. Faamanuia foi le weekend ma le Aleluia. Praise God. Ia, fa soifua. Soifua. Ah, soifua. Faatalofa atu i le valaau i le laina, malo lava le onosai. Ia toe au ma lava ngoe a kou tiga, ia koa i ngaro ia kou tiga. Lauli talofa. Ia alo soifua ia kou tiga. Ia. Alo e mo galuega. Ia. Amene. Ia ia koa so tiga i Lucas Willy Pongi ia upu mai whangau i Pōlua. Ia a pe foi so tiga mai Samoa Soloso mai whangau sa sa mai nei. Ia lo makoa inga akoa umalava. Au kilangi ma. Willy Pongi ma Karakete ia manuia lava le pō. Ia. Faafetai lava. Ia. Viia lau afio. Tama o lena ua e faafofoga i le valaau mai a Laauli e ala lea i lona aiga. Faafetai Tama le tinā ia Sauleoso, le o upu o tinā ia Upu i Polulua, ia ma lona aiga atoa o e e tau ia Laauli. Faafetai le Atua. Matou te sii atu, e te silafia mea uma, e te silafia le manao o le tagata, e te silafia le mea o lo o nofo ai, e te silafia lona naunautai, aemaise lona faaleagaga le Atua. Alofa paia atu, paia ane, paia ifo, asiasi atu Tama, faafouina le malosi, e moni ua, ua oo mai le tau o le malulu Tama, ia, ia e puipui le Atua, ia faaaafu i latou i lou alofa ma lou mafanafana, o lou alofa lea ua matou faalogo i au afioga, o lau afio o le olo e sosola i ai matou, po o a lava mea uma le Atua. Afai o manaomia Tama, ia faapea ona taitasi ona e foai atu Tama. Tama faafetai, auā e te amiotonu, e fiafia foi o i latou ia te oe. E silasila ou fofoga i le ua amio sao. O le tatalo lea e ala atu ia Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Amene. Aleluia. Ia, malo ua, I think o la ua alu ia la Laauli a o e i ina lava. Ia. Soifua ia. Aleluia. Talofa. Talofa i le valaau ai le laina saunoa mai. Talofa. Talofa lava Salome ma talosaga. Aleluia. I le ava lava ma le faaaloalo e tuuina atu ai le manaoga o lenei olo matua. Ia. O taimalie lea i luga o le laina. Ia o lua faletua ua ua upu ia na saunoa mai ai ia lua susuga e faamalosi mai. E ese le matagofie. Ia o au, a oo mai lava faafitauli, toatuli ae tatalo i le Atua e maua mai ai le fesoasoani. Ae aua faafitauli ma alu soo ma pei e ua tau faanoanoa le a mai faafitauli. Toatuli ae tatalo i le Alii, faaveese faafitauli. Aleluia, aleluia. Manaomia se tatalo mo le tuufaatasiga o si au tama taeao ma lana manamea i le e ala lea i le sakalameta le faaipoipoga ia faagaogao le ia le aso a taeao ia laofie ma lagi lelei e fai i le Maota o Samoa. O le mea lea ua ou talosaga atu ai i lenei itula, ia ae le gata foi i lea, maua ma le toeaina ia Iputau, si o matou foi aiga potopoto pei ona masani ai. Finagalo malie pe avatu se talosaga e le gata i Samoa a o i nei foi i lenei atunuu o lo matou aumau ai. Ia ou te valaau atu foi i lua susuga ona o au sa, sa maua lou sitiseni ananafi. Wow, hallelujah. Yes, amene. Ia faafetai tama. Te tua silafia oulua, ua 20 tausaga lea faatoa maua lou sitiseni. Oh, ia, o le viiga. Hallelujah. Sau, sau tua lima, sau tua ono le viiga, le viiga. Hallelujah. Ia, viia le Atua. Ia, Faamalo. makou aiga atoa. Nei atunuu, ia faamalie atu ia ona pau ia o manaoga. Ia, tuu atu ia Saga. Ia, wow. E ese, e ese le lelei o le Atua a. Ae a. Fai mai le Filipi e 4 fuaiupu e 13. Ou te mafaia mea uma lava i le faatasi mai o Keriso ia te au. Amen. A la lena na e saunoa atu ai i le Tama, e tatalo. A ea. Ma faatuatua atu i le Atua. Tinā poto oe. Aleluia. Aleluia. Ia amuia lena tama ua na maua se tinā poto e, e anaana i le Atua. Amene. Aleluia. Ia, ae le gata foi i lea, ia o lea ua vaai atu i ai, o lo o i ai faamanuiaga a le Atua i totonu o le lua aiga. Amene. Suafa manumalo Iesu Keriso fai mai, o le tinā la amio lelei, e sili lona tau i Penina. Aleluia, Lord. Aleluia. Ioe. Fai mai, ia vaai le penina taugata. Amene. Ae le sili ai lou tau. Ia, ae. Amene. Haleluia. Aleluia. Viia le Atua. Ia na faafetai ai lea o le upu, o le upu a le Atua, o le upu o le upu e ola, o le upu o lo o i ai le manuia. Ia, amene. Aleluia. O le upu foi o le upu o le ola, e ola ai nei, e ola ai foi le ola e faavavau. Amene. Auā o lea ua e taua foi, e le gata ina ua maua lou citizen, ia congratulation. Yes, Lord. Teine Niu Sila. Amene. Praise the Lord. Viia le Atua. Hallelujah. Ia aemaise foi, ia ua i ai foi ia le agalelei o le Atua. Amene. Le tuufaatasia o le o le, o le tama, ia ma le teine, ia o le alo faasino ia te oulua. Aleluia. Aleluia. Ia e sao ai le Afioga a le Atua, a o a o le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matua, e le tea ese ai. Amene. Aleluia. Ia e le gata la ina ia agalelei mai le Atua e faapena ona faataunuuina, ia i ai le tamaoaiga, ia i ai lona alofa, Tatalo ina agalelei mai le Atua ina ia faia se tau matagofie. Amene. E faataunuuina ai le faamoemoe, viia le Atua. E le gata i lenā, a ia agalelei foi le Atua, ia i ai le tamaoaiga. Praise the Lord. E faataunuuina ai le Atua fuafuaga o lo o fai. Agalelei le Atua i le ulufafo ma le ulufale o i latou uma o le a i ai. Agalelei le Atua i le au valaaulia. Agalelei foi le Atua i le tamā ma le tinā faifeau le Atua o le a faapena ia ona fetalaia ma faapena ona avatu iena le faamanuiaga a le Atua e ala i le faaipoipoga. Lo matou Tamā, faafetai tele lava i le Suafa manumalo Iesu Keriso, ia e tataloina foi ina ia latou iloa ma vaavaai i amioga a le tinā ma le tamā, se i tulou, e anaana ia te oe le Atua. Ia avea i latou o ni fanau e anaana ina ia faapena ona faatutupuina i latou e pei o laau o le faatoaga e fua. Aleluia. Praise God. Lo matou Tamā paia e. Ia e tatalo ai lea, le suafa manumalo Iesu Keriso, ia i ai lou mamalu. Aleluia, viia oe Tamā. Aleluia, lo matou Tamā paia e. Ia i ai le fiafia, ia tau fai lagonaina e tagata lou matagofie. E matagofie le faaipoipoga, a ia lagona e tagata, e sili ai lava lou matagofie. Amene. Ona o le a e auai le faaipoipoga pei o le faaipoipoga o lo o taua i le Tusi Paia. Jesus. Aleluia. Na tupu ai le vai. A ea. Aleluia. Aleluia. Ioe, e overflow. A ea. Ia lo matou Tamā paia e. Amene. E tatalo ina au faamanuiaga na Tamā. Faafetai tele lava. Aleluia. I lou suafa Iesu. Amene. Amene, amene, taimalie. Amene. Ia, viia le Atua ina ia Ioe, manuia tele, manuia tele. Tele atu lava ona o lo o faatali foi nisi. Ia faamanuia le Atua ia te outou Tai lava. Aleluia. Faapea foi le susuga a Sau ma lou ava ma lou faaaloalo. Amene, Tamā. Tofa ia soifua. Soifua ia. Soifua. Soifua. Faatalofa atu i le valaau i le laina, Glory to malo God. le Thank you, onosai. Jesus. Faatalofa atu Lome ma Sana. Aleluia. Talofa Tonina. Tonina. Malo lava le faamalosi Aleipata ma Suafa. tatalo i lenei itula malulu. Ia, ia. Ia, faafetai foi mo le upu faamalosi i lenei Ia le itula o le Atua. po. Ia. Ia, viia le Atua, faafetai mo talosaga molia i lena foi vaiaso Oh, mo praise au. God. Ia Amen. ma si au ekalesia, aemaise nai ou aiga Amen. uma Thank you, lava. Lord. Fofoga masani lava e tuuina atu ia te oulua o taitaia le tatou mafutaga tatalo faamolemole. Ia. Le faagaloina lava si ou tamatuiga Amen. e faamalua ma Viia le le Atua. fanau. Aemaise si au ekalesia atoa uma lava i nai tama ma tinā matua, aiga taitasi seia oo i nai alo ma fanau. Ia. Faafetai ua faaiuina foi feau ma Aleluia. galuega o lenei vaiaso, aoaoga a nai fanau. Ia viia le Atua. Amen. Ia aemaise nai ou aiga uma lava i le salalau ai so o se itu o le lalolagi ma Samoa. Thank you, Lord. Ia ma lenei foi atunuu. Ia. Manatua atu si au ekalesia foi o lo o i ai nisi faataotolia pea i totonu o maota ma laoa i maituga o lenei olaga. Ia e le faapito le manao aemaise i latou o totonu o maota gasegase. Ia falemai o nai tagata matutua o nai fanau. Amen. Yes, Ia e yes, Lord. manatua i tatou talosaga. Aemaise le aufaigaluega uma a le Atua o lo o galulue ma punonou aua le talaina o lona finagalo, ma le gata i totonu o fatafaitaulaga. Ia ae so o luga o alaleo, TV. Amen, Tamā. Ia viia le Atua i le latou auaunaga. Ia. Ia aemaise o au tinā ma si au fanau, Amen, Father. taitoalua ma latou fanau. Amen. Ia manatua atu foi ia le tama ia Leau ma Lili ma se fanau, o manaoga na i lenei itula, i le ava ma le faaaloalo, faafetai tele lava. Ia, malo Tonina. Fai mai le afioga a le Atua, le alii poto o Solomona. Mataupu 15, fuaiupu e 3 lea ou te faitauina. Aleluia. O lo o i mea uma lava fofoga o Ieova. Amen. O lo o matuā silasila i e amioleaga ma e amiolelei. O le laulaufaiva e malōlō ai, o le laau o le ola lea, a o le laulaufaiva faapiopio e momomo ai le loto. Ieova o au lo matou Tamā, faafetai, timai, faamalosi i au afioga, faafetai mo toniga ua masani, ua masani i au afioga, tuu atu lau afioga i lenei afiafi e saga faamalosia ai ia, e le gata i le tausiga o le aiga, ia a o lona lava faatuatua le Atua. E iloa ave atu lona aiga i lau afio, e iloa sii atu, e pei ona sii mai lenei afiafi le tama, le tama faamalua ma le fanau le Atua i Henderson, tama alofagia o le, o le taimi o le, o le o ko tama le aiga atoa le taimi o le a foi o le malulu malutia ia le Atua. Faafetai i lana tautuaga, faafetai mo le tofa o lo o feaveai e fesoasoani i le Ekalesia ma e o lo o la, le autalavou o lo o tuputupu ae tama, le upu o le ola o lo o lo o lo o avatu i ai tama. Faafetai i lona ola auauna. Faafetai i siana fanau le Atua ma le, ma le, ma le tausia o ia le Atua, le pale mai le Atua i le, i le, i le, i le taimi nei, aemaise lava o le faamoemoe ua faamoemoe i le aiga le Atua. Tama, avatu ni, ni, ni mau fou ia, ia faamalua le Atua e, a o saili i lau afio, ia suamalie pea le Atua, ia suamalie pea i lana tatalo, lana mafutaga ma oe le Atua, o oe na e taitaiina mai o ia i nei vaitaimi. Faamanuia Tonina ma le aiga le Atua, lana valaau mai na faamuamua uma a tagata, ae na mulimuli ia. A o le, a o le tatalo le Atua i lana Ekalesia, le au gasegase uma o lo o i maota gasegase, e o le, o le, e le o atoatoa le malosi, lau aufaigaluega le Atua, ia aemaise ia, ia, ia le au malili ma le fanau, ia e aapa mai lava o, o, o aiga e valaau mai. Tamā, matou tatalo avatu ni mau, avatu ni mau faamalosia le Atua ia te ia i lana, i lana malamalama i lau Afioga le Atua, ia toa, ia toa ma ia lototele e tautala le Atua i taimi e tatalo ai mo isi le Atua, pai atu, pai ane, pai ifo le Atua e matautau au Afioga le Atua, le mana o le Agaga Paia. O a uma nisi mea o i lona loto, o lona aiga le Atua, mai le matua seia oo i le laitiiti, le Atua asiasi atu, aemaise lava i taimi o lo o tagi atu ai. Ia o le tatalo lea e ala ia Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Amene. Faafetai tele lava mo le talia mai o le valaau. Ia alofagia e le Atua le lua galuega i lenei po. Ia taitai atu oulua i taimi foi o le a faaiuina ai i lenei mafutaga. Ia, ia manuia tele toe taimi o le lua galuega. Tai lava. Alofa atu foi ia Sau. Ia, manuia le afiafi, faasoa soifua. Soifua ia Tonina. Soifua. Ia saunoa mai. E tolu ta valaau. Aleluia. Ia viia le Atua. 377 1593 onosai. I ai lava le taimi ne i te i ua umi laitiiti, e leai e maua lava lou avanoa o lo o soalaupule mai lava e le tatou e sau tatou uma ia ae valaau mai ta na ua tou silafia pe a e masani i le polokalame a i ai avanoa e faaaoga a le mitai lava le laina e faamuamua. Aleluia. Ia, la fai atu la tatou tatalo ma faatalitali atu se valaau mai. Amene, amene, saga. Ia, o lea tatou te valaau uma ai i o tatou manaoga, ae tatou te o atu uma i le Atua fai mai faauta, o lou Atua, o lou faaolataga. Amene. Ou te faatuatua, ou te le fefe, auā o Ioa, o Ieova, o loʻu malosi ma laʻu pese. Thank you, Lord. Ua avea foi o ia ma oʻu faaolataga. I tatou pese foi ana, Iesu le faaola e, ia e alofa mai. A ea. Aleluia. Ia, o le pese foi la lena e fetaui foi ma le tatou. Aua te, aua te, aua te augata e pese. Amen. Aleluia. Amen. Ale, ale, a, ia, faatalofa atu. Saunoa mai. Talofa. Talofa. O ka fiu foi nga le o via e oso solo le koe nga telefoni. Ia faafetai na ua maua mai. Shalom, peace, Oli saunoa mai fetalai oe le faletua. Oli na ua maua mai, ia saulolo manaoga dear. Ia faafetai tele lava. Oli, o Oli. Oli. E i ai le, e i ai lava le, le fili e faalavelave o ka fiu ae oso ae le mea. Leai, ia, ia, aveese le agaga leaga o le fili. Aua koe taua le fili, aua o le mea lena e ala ai ona alu ifo le fili. Fai ai, leai no more fili. O oe o le alo o le Atua, aua ne i toe i ai se fili. Malo le tatalo, fetalai saunoa mai, ia saga le faatali atu. Ua too much technology. Ia, ia, ia. E le ga le vili aku a faamolemole ma le faaaloalo magaia mo au. No mo oe. Mau, mau kofokofoga ma le mau whākinga kupu le weekend ia o sa'i lava. Ia, okay. Jesus, Faafofoga mai la Oli, tamaitai lea o Oli. Aleluia. Faai. A lea na toe fai mai nei le tala lea, fai mai faauta o loʻu Atua, o loʻu faaolataga ia, ou te faatuatua, ou te le fefe. Vaai la oe, o mea na e o feosofi ifo i inā ma faalavelave ia te oe, fai la i ai, vaai outou, o lou Atua e matautia, e mamalu, e silisili ese, a o outou nā, e matuai leai ma sou fefe iā outou. Ioe, fai mai, Faauta o lou Atua, o lou Faaola, taga ia, ou te faatuatua, ou te le fefe, auā o Ioa, Ieova, o loʻu malosi ma laʻu pese i te iloa ʻoe. A o atu loa ia, ia tuaiga faina, ia faiga na e fai atu ia te oe. Ia aga e pese a e lelei mea uma ua ia Iesu. A faatasi mai ia o te filemu auā o lea e, la, e, e lagona atu i lou manaoga e manaomia le filemu o oe ona ua faalavelave mea na i lou soifua. A ia, ua fai mea na ma faalavelave. Ia ae pese loa oe, a, a faatasi mai le Atua, e te filemu. A ia, praise God. Ia, ma ia e iloa, a fai mai, ia avea foi o ia ma oʻu faaolataga. Ia ua leva na e silafia lou faaolataga, e fai loa. Fai mai la ia, tou te utuvai ma le olioli i Vaipuna o le faaolataga. Aleluia. Na o mea ola mea na e fai mai e le Atua ia te oe. I'm sorry, na o upu ola fetalaiga a le Atua. Ia o loo fai mai ia te oe, fai mai, o lea aso foi tou te faapea atu ai, ia outou vivii atu iā Ieova. Ia a omai e fai, ei, ia omai, omai se ukago e vivii aku Ieova ia te outou. Aleluia. A ea. Suafa manumalo Iesu Keriso, Tama ina ia faapena ona gauaʻi, tetee atu i le fili, fai mai le tala a Tusi Paia, tetee atu ona sola ese ai lea. Aleluia. Aua ne i toe soso pe faalatalata iā Oli. Auā o Oli e faalatalata i le Atua, mai le tala a Tusi Paia, faalatalata mai ona ou faalatalata atu ai lea ia te oe. O ai la e faasagatau mai? Oli e leai se isi e faasagatau atu ia te oe, pe a e tago e tau atu i ai le upu a le Atua, ae omai e tau mai i mea na, ae tau atu oe i le upu a le Atua. Tama le Suafa manumalo Iesu Keriso, leoleo puipui, ua i ai foi le tulaga matua i le soifua, ae tatalo atu, agalelei lau afio, siosiomia lona soifua mai lona tumuai, sio atu i le alofi o ona vae, o lona loto, o lona agaga, o totonu o lona fale, potu taitasi, o fafo o le fanua, pe ulufafo pe ulufale, ia malutia o ia i ou aao faaola Tama, e ala i lou Suafa Iesu. Amene. Oli. Ia. Hugs. Faafetai tele lava i le tatalo. Amene. You are not alone. Amen. E foi taua le Roma 14 pe 17. Amen. Malo o le amiotonu ma le filemu. Ia, I like the way you say le filemu. Praise the Lord. Amen. Ona o tātou laina. Ia. Ioe, o le mea lena na ou vili atu ai, a na ou malamalama lelei ai lua saunoa. Hallelujah. Matau nei le upu tele, so o se isi lava. Ia. E oo lava i laka ika ma laka fanau. Ia. Ia o e so ai lou mafaufau au le tiga, po tapu le a le uumi mafua ua au le tiga au au e pupu. Ia. E koe ala o laki te la au e va ia ke mutu e fai ngā mea. Okay, Oli. Te amo mafaufau le Atua. Amene. Tumau ai, tumau ai oe le uso. Ia, ia. Tumau ai o le a ona, ia, ona o la tātou laina alofa tele atu. Toi lava. Hallelujah. Glory to God. Soifua ia oe le uso. Amene. Faatalofa atu i le valaau i le laina, malo lava le onosai. Malo le soifua i lua. Hallelujah. O lua i faletua. Malo le faamalosi. Ia fetalai. Ia le Alii. Ia, amene. Ia le Alii. Amene. Hallelujah. Faafetai lava. Amene. Ina ua vili atu si ou tinā ua na pau i lona fale. Ua afaina lona afaina lona vae. Ua 89 ona tausaga. Toeitiiti atoa lona 90. Ia faatoa tupu lea o se mea faapea talu ona soifua mai. Ia le Alii, ia mo'i ia. Ia e manaomia se lua fesoasoani faamolemole i se tatalo mo si ou tinā o Tautalatasi Tevaga lona igoa. Ia Tevaga. Tautalatasi Tevaga i le la faamau. Hallelujah. I o tau. Tautalatasi Tevaga i o tau. Ia, o taimi muamua lea ua vili atu ai. Ia, ua le, o ai le saunoa e, e tau mai lou... O, o Afa, o Afa. Ia, ia. Malo Afa. Ea. Faafetai. Tatou o i le afioga, tatou o i le afioga a le Atua. Fai mai le Salamo e 28, fuaiupu e 7, O Ieova o lou malosi ma lou talitā, o ia na faatuatua lou loto ia te ia, ona ou maua ai lea o le fesoasoani, o lea e fiafia ai lou loto, ma ou vivii atu ia te ia i lau pese. Tama, ua e tali, ua e tali i lau afioga, ua e tali i lou fetalai mai au afioga, le Atua e i lenei afiafi i lau auauna, o Ieova, o, o, o Ieova le malosi, talofa e, Tama, talofa e, paia atu, paia ane ia Tautalas, ta, Talatasi, Tevaga, le tinā ua 89 ona tausaga ua e silafia, ua, ua e, ua e silafia, ua e te manatua lona leo, e te manatua ia, e manatua taimi e pipii atu ai le Atua, a o lea ua valaau mai afa i lenei afiafi. Paga lea tama, o taimi o le matutua, e le, e, e, e matou iloa le faigata e le faigofie. Ae le Atua matou te, matou te faafetai o lo o i ai afa, o lo o i ai le aiga, o mata ia o lo o mitaiina le Atua e, lona saogalemu i lea taimi ma lea taimi, faamafanafana i lona loto, saga faalototele ia te ia, 89 ona tausaga tama, a o ola i, a o ola o ia, o lo o soifua lava o ia le Atua. O lo o e ia te ia. E le i uma ni tatalo, o a uma ni mea mai ia te ia, auā le aiga ma tagata le Ekalesia. Tama matou te tatalo, ia e faaauauina lana galuega, a o i ai lenei taimi le Atua e. Faafetai mo afa le Atua e. Ia lagona, ia lagona le tinā le Atua e lau vala, lau paia atu lenei afiafi. Aua o la na te silafia lelei lava, o lau afio lona malosi, o lau afio lona talitā. Faasua malie mea, le tau, le, faasua malie e lau afio le Atua le, le, le tautuaina o ia e si ona aiga le Atua e. O taumafa o a uma o upu le Atua. Ia sua malie i lana faalogo, auā tamā, tasi nā mea e vave ai lava ona maua le malosi ma le fiafia. Tamā, matou te tatalo le Atua, ia, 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 tau, tau, tumua, taumua lau afio le Atua i lana, i lana faigamalaga le Atua e. Faafetai mo Afa, faamanuia le aiga atoa lava e tau iā Afa ma le tinā ua valaau mai ai i le suafa o Keriso ua matou ole atu ai. Amene ma amene. Afa, talofa e. Ia, faafetai lava. Ia, faafetai lava mo oulua faletua. Tau ina ia faamanuia pea le Atua i le galuega faigata o feagai ai. Faamoemoe pea i le Atua e maua ai lo tatou filemu. Tatou tuuina atu i a tatou tatalo. E gata i le tinā nei, ia aemaise o oulua ma aiga uma ma so o se tasi o fia maua lau faamalologa. Tai lava Afa. Manuia le toe foi atu i aiga, manuia foi feagai ai ma tiute. Faamanuia le Atua, manuia lenei afiafi. Alofa atu ia mama, alofa atu. Soifua ia. Faafetai lava. Ia soifua. Aleluia. Ia faatalofa atu tatou valaau luga o le laina. Aleluia. Mapuasaga tama, faafetai o lena tou te faafofoga. Afai o lo o e tatalo mai le fale, pa Atua, faalogo i le, i le talanoa a Afa, le talanoa a le tamā, a, a le atalii e fiafia asaga, po o le a sana, sana tatalo, ae mitai pea a malaina i lenei, i lenei, i lenei taimi. O le a fai le tatou tatalo, o le tatou tatalo, o le a tatalo loa mo lou atalii e. Ia, atalii e. Hallelujah. A, ia. Fai mai ai faataoto e tolu. Ia. Lou atalii e, aua ne i galo ia te oe lau tulafono, a ia tausia au poloaiga i lou loto. Auā, e faaopoopoina ai ia te oe aso e tele ma tausaga e te ola ai, atoa ma le manuia. Aleluia. Ia le Atua, faafetai, o ai lava ni tamā, o ni tama, aleluia, tamā matutua, o tamā laiti, ia o tamā foi e le i faia ni o latou aiga, ia o tamā foi ua le toe i ai ni aiga ona o le amiga paia a le Atua, po o nisi foi ituaiga auala, aleluia, mafuaaga, a lea. Fai mai, o lau a, lou atalii e aua ne i galo, po o a tulaga ua oo i ai le soifua, aua ne i avea na ma mea e faavaivai ai, pe galo ai ia te oe le alofa o le Atua ma Lana Tulafono. Fai mai, aua ne i galo ia te oe lau Tulafono, a ia tausia au poloaiga i lou loto, auā, auā e i ai mea faaopoopo. Fai mai, e faaopoopoina ai ia te oe aso e tele. E tasi lea a upu matagofie fai mai o le ava i le tamā ma le tinā, ea, e faalevalevaina ai foi aso e foaina e le Atua ia te oe. Ia ma tausaga e te ola ai, atoa ma le manuia. E le gata la ina faaumiumi le soifua, ae fai mai e umiumi manuia. Aleluia. E toatele tagata o la e ua umi le soifua a o lo o i ai le faaletonu. Ia, ae peitai, o lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia, auā e faaopoopoina ai ia te oe o aso e tele ma tausaga e te ola ai, atoa ma le manuia. Fai mai la ia le tala a le Tusi Paia, aua ne i tea ma oe le alofa. E ese le taua o le alofa. Afai o i ai se isi ua tau a, valavala ma le alofa ma le tamā ma le tinā, ia, po o aiga foi uso ma tuagane, ese la le manaia o le taimi lenei. Ua tatou iloa, mea ua sau lava le tala, ua lata le toe afio mai o le Alii fai mai, aua ne i tea ma oe le alofa ma le faamaoni. E le na o le alofa la. A le sau fai mai, ou te alofa tele ia te oe sau. A ia, ae fai mai, ia alofa ma le faamaoni. A ou fai la ia sau, sau te alofa ia te oe, a ou alu la, ou te tatalo mo sau ma lona aiga. A, fai mai, aua ne i tea ma oe le alofa ma le faamaoni. Fai mai la ia, ia asoa ai lou ua. E ese lava le ula e manao ai le Atua tatou te ula ai. A ia, e manaia foi ia ma ula ia e fai. A o le ula e sili le manao ai le Atua fai mai, o le alofa. Fai mai, aua ne i tea ma oe le alofa ma le faamaoni, fai mai, ia asoa ai, mai ia asoa ai i lou ua. Ae, ia e tusi ai i le papa o lou loto. E asoa le ua, ae tusi i le papa o lou loto. Wow, aleluia. Viia lava le Atua fai mai, ona maua ai lea o le alofa ma le manuia. O mea la ia me a tusi le papa o lou loto. A ia, auā la, e lagonaina mai e le Atua lou loto na mai, ona e maua ai lea o le alofa. Aleluia. Ma le manuia lelei. E ese le lelei o le Atua. Na o mea lelei lava mea e manao le Atua e aumai ia i tatou pe a tatou faamaoni ma fealofani. A ia. A lelei i luma o le Atua, atoa ma tagata. E le gata la i luma o le Atua, ae vaaia foi e tagata. A ia, le matagofie fai mai, ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa. Aleluia! E manaomia la lo tatou faatuatua, auā a leai so tatou faatuatua, e le fiafia mai le Atua. A ia. Ma lou loto atoa, ae aua le faalagolago i lou lava atamai. E i ai taimi ua ta manatu ai lava ua ta mafaia e taita se mea. Ia ae fai mai, aua e te faalagolago i lou lava atamai, ona e i ai le taimi e mavae ai le atamai lena, ae lelei le poto mai le Atua. A ia, e faaloaloa ai le soifua, e matagofie, e matagofie ai mea e fai. Fai mai, ia manatua o ia i ou ala uma. Aleluia. Fai mai la, vaai ou ala na e te i ai, ala o totonu o lou aiga, ala i lou faafeagai ai ma le fanau. Aleluia. Ala i le faafeagai ai ma le tamā o le aiga, ala e faafeagai ai ma tagata faigaluega, ala ma, ma e faafeagai ai ma tagata e manaomia lau fesoasoani. A, fai mai, ia e manatua i ou ala uma, ona faatonuina ai lea e ia ou lava ala. E te iloa a faatonu nei e le Atua o tatou ala, e le tau to'ai le tatou savali. Aua e malamalama. Fai mai o ala o le Atua, o ala o le malamalama. Fai mai, e leai se pogisa i lea mea. E malamalama ai ala i le olaga nei, e, ma, e malamalama ai foi le ala i le ola e faavavau. Fai mai, aua e te faafiapoto. A ia, ia e mata'u iā Ieova, ona e i ai taimi e tau lagona ai le tulaga lenā, faapea ua, ma, ua maua ia peiloa mea. Aleluia. Ae fai mai le tala a Tusi Paia, aua. Ia na o le Atua e te poto ai. Na o le Atua e tatou te faalogo, e lelei le poto o le Atua, e le gata ina manuia, ae te alofa ai. E te amiotonu ai. A ia, fai mai e mata'u iā Ieova, ia alo ese. Amene. Ia alo ese i le leaga, ia fai le mea, ia fai lea mea ma, ma, ma mea e malosi ai lau pute. E ese le makaokia o le mea lea, e tou te iloa outou, a fanau mai loa le tama, e muamua ona tago le, le, le faatosaga, e vaai le pute. Leaga sa faatosaga ia lou aunty, e matou te ola e muamua vaai, ia se i tulou, ona ooti lea o le pute, ae nonoa. Ia, a lea la e fai ma mea e malosi ai lou pute, ia ma mea e su ai ou ivi, toe malolosi ai ou ivi. Auā foi, ia a le malolosi nei mea o le Atua e sili lona malosi. A ea alii Lome, fai mai, ia e ava iā Ieova i lou oa. Vaai foi au oa na e maua. Ia ok, aua ne i e manatu ua maua mea ia ona galo ai lea o le Atua na maua, na maua ai au oa. Ia ma mea faapolo, ma au mea faapolopolo uma e tutupu, ona tutumu ai lea ou fale saito i le mau, e feosofi foi au tuuga uaina i le uaina fou. Ia viia lava le Atua. E lelei le Atua e fou ai mea uma. Amene. Aleluia. Amene. Ia. I le suafa o Iesu. Amene. Amene. Ia, viia le Atua. Faafetai Saga, o e i ai isi a tatou tatalo e fia fai. Glory to God. O le, ua, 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 ua. Ieova o au lo matou Tama, faafetai, matou te vaai i lau auauna o Tavita, taimi fai mai o le faatuatua o lau auauna ia te oe i le aso vale. O Ieova o lou malamalama ia ma lou olataga, o ai ea se ou te fefe ai? O Ieova o le malosi ia o lou ola i o lou ola, ou te matau ea ia te ai. Ah, Hallelujah, Mo aiga uma lava Tama, ua matou lagona le sau a le malulu i lenei taimi. Matou te tatalo le Atua, fanau ma tausiga, ia auau le seleni le Atua e, tausiga, ia mafanafana maota ma laoa o lo o i ai i latou, ma fale e nonofo ai, ia i ai le mautonu i filifiliga e fai i lea aso ma lea aso, fanau i aoga, fanau i aiga, o ai o i ai nai aiga e ave lava tamaiti i le, i le doctor, le Atua matou te tatalo le Atua i lau afio, ia e faanaavanoaina taimi mo i latou, ae sili ai ia malupuipuia i latou le tofa o lo o i ai i tama ma tina ma fanau le Atua ua matutua, le Atua ia e alofagia, le Atua o pogi mai, ia, ia onosai, onosai, ia auau mea o maua i lima, auā le vaaia o i latou, ia fai mea sili mo fanau, faasilisili, po o le a lava, po o le a lava ia faasilisili lo latou fanau i lenei taimi le Atua e, o nai pepe, o nai pepe laiti, ua tuputupu ae, ua fananau mai po o lenei masina, ia ma masina ua fai sina leva atu, le Atua matou te tatalo, ia malupuipuia le Atua i latou, faamanuia failele ma le tausiga aiga faaipoipoga le Atua e, ia i ai lau afio. O le auga o lau tatalo, ia mau, ia i ai le mautonu i filifiliga e fai mo aiga le Atua e, le mautonu e iloa ai le faasoa le Atua e, le faasoa i lau afio, o le faasoa i aiga, o le faasoa i aoga le Atua e. Fai mai Tavita, o Ieova o lou malosi ia Tama, matou te tatalo uu mai, po o ai lava o faafofoga mai, uu mai le afioga lea le Atua, o lau afio le malosi. O, o ai ea e matau i ai? I le suafa o Keriso ua valaau atu ai. Amene ma amene. Amene, Tama. Thank you, Lord. Yeah. Hallelujah. Okay. Ia e fia tatalo ona o lo o i ai se faanoanoaga foi o se tasi o tatou tinā e masani lava ona vili mai. Hallelujah. Ia o le vaiaso lea na tea nei, ia sa faapena ona taua mai e si ana tama, aleluia, na ona faalogologo mai a ua le mafai ona na tautala mai lona fofoga o se tinā lea ia Apa. Ia. Aleluia, ulugia. Ia i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia e manatua ai le Atua ia le faamafanafanaga a lau afio, auā o e ua totoina i le fale o Ieova, e tupu olaola i latou i loto a o lo tatou Atua. E ui lava ina ua faapena ona fai i lagi, a ia fiafia pea ma olioli, auā o lea e tou te silafia uma foi a o faafogafoga mai le fanau i lenei po. Aleluia. I o le tou tinā, o le se tinā e anaana e taulogologo i le Atua mea uma e manao ai. Aleluia. Ia ae viia lava lo tatou Atua. E i ai nai tinā matutua o si ona aiga e le mafai ona misi i lana valaau mai. E i ai nisi i totonu o maota gasegase. Ia matou te manatua pea lava faaauauina manaoga o lenei tinā, lo matou tamā paia e. Ae tataloina foi ia sauniuniga uma a le aiga o lo o fia faia le Atua i se aso o i luma e faapena ai ona teuina ai ia le tino, tino maliu se i tulou o le tina, ia faapena ona i ai le tamaoaiga o le Atua i le tino, a ia sili ona lagonaina e le aiga ia le tamaoaiga faaleagaga e pei o le naunautaiga o lenei tinā. Ioe lo matou Tama Paia, ae le gata foi i lea, ia matou te toe manatua foi so o se tasi o i ai ni faanoanoaga i totonu o aiga, ona o le valaau paia a le Atua, lo matou Tama Paia e paia ane paia atu, aapa atu i ai ou aao faamafanafana, ou aao alofa, vaitau faapenei e lagona ai le loimata maligi, a o oe lo matou Tama Paia e te paia atu. E te faamafanafana, e te fufusi ia i latou i le fusi o lou alofa, e faamafanafanaina ai i latou. Ia le gata foi lea, e i ai lo matou talitonuga e manaomia foi lau fesoasoani i le tamaoaiga, le tino e faapena, tupe ma mea uma, aua le faaauauina, ioe, o lenei faamoemoe. Ia e tatalo atu faamolemole Ieova, aveese se loto popole, faamafanafana i e o faanoanoa, faailoa lou mamalu ma lou tamaoaiga le Atua i totonu o nei aiga, viia oe Tama, ona o oe Iesu. Amene. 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 Malo Saga. Ia o le a a tatou tatalo mo falepuipui ma ota gasegase. Amen. A ai o lo o i ai tagata matutua se Amen. So amata Glory po to God. A saga. Ieova o au lo matou Tama faafetai. O lau afio lava matou te matou te o atu i ai le Atua. Oh, thank you, I lenei Father. vaitaimi. Jesus. Manatua pea e o i falepuipui le Atua, falepuipui o lo o i ai. Faafetai mo chaplains ma e o lo o asiasi atu, alii leoleo, counsellors, o psychologist, o psychiatrist, o e e fesoasoani i le Atua aua le foia o faafitauli. Tama, e le, e le, e le, e le nonofo ai, e le i faia falepuipui ia mau ai le olaga atoa o lo o i ai le Atua au galuega o lo o galulue ai le aufaigaluega. Faamolemole momoli, momoli atu i le Atua e le o lo o naunau ina ia faasaolotoina le Atua e tatalo ia avatu i ai le tatalo e lau afio, perofeta atu lau afio ina ia, ina ia tau atu le afioga a le Atua, ave se tala fiafia, e, e toe lua vaiaso, e, toe tasi lava le tausaga onosai, onosai uso, onosai, onosai po o ai lava o lo o talanoa i ai tama le mana, the counselor, the counselor o le, o le o lo o i totonu ia i latou o le agaga paia lea, ia faamalosi e le fai, e le faigofie le Atua e, a ia asiasi atu lau afio. Faafetai le Atua e i aiga o lo o tapuaia, po o fea lava o i ai nai aiga tama, matou te tatalo asiasi atu, po o i ai le tiga, po o i ai le mativa, po o i ai le musu, po o a lava isi uiga, tama aua matou te tatalo, asiasi atu e ala i lou filemu, asiasi atu e ala i lau faamagaloga, asiasi atu e ala i le faamoemoe le Atua, o lau afio le faamoemoe. E fetalai i lenei afiafi o lau afio le olo, matou te lalafi ai, ma matou tatalo i ai, aua o i ina matou te latalata atu ai i lau afio Tama. O la matou valaau lea ne i ai nisi, ae matou te tatalo, matou te fia o Tama i mea o i ai tagata matutua uma lava, all the asaga, all the homes, o e uma o lo o i, ua, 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 ua i ai aiga, ua manaia maota o lo o tuu ai, ua tuu atu aua ua oo i le taimi tama. Matou te tatalo ia faamaise, faamaise lau afio e faafiafia o latou loto, e i ai isi e le i masani, e i ai isi e vaai atu a, la e vaavaai lava e fia foi lava i le aiga. Le Atua, a o le mata fiafia le Atua ma le laufofoga faafiafiaina o e o lo o galulue ma i latou. Faamolemole tama matou te tatalo ia vaaia aemaise nai o matou tagata, nai o matou tama ma tina Samoa le Atua. Ia i ai nisi e masani ai, faafetai mo e failotu, faafetai mo e o lo o asiasi le Atua. Ia Tama, faafiafiaina i latou i lenei taimi o le latou olaga, i le suafa o Keriso. Amene. E la e pupuu a Hallelujah. Ia viia le Atua. Amene. Ia e tatalo, la o faia se isi tatalo ali Go for it. Yeah. Ia, o le loto popole. Ia. Ah, tagata o lo o i ai le popole. Fai mai la tala a Tusi Paia. I le Mataio 6 faaiupu e 27, o ai ea so outou na te mafaia i lona popole, ona faateleina le umi o lona aga. A, fai mai i le kupita e tasi, a ia outou muaʻi saili. Amene. A ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu ai lea o ia mea ia te outou. Aleluia. E viia lava le Atua o lona uiga, o lea ua toe faamalosi mai le Agaga Paia o le Atua. Toaga e faitau Tusi Paia. Tatou toaaga faatasi e faitau Tusi Paia. Ona e tele ia, ia isi taimi, ua tele ai le popole, ia ae galo ona faitau Tusi Paia. A lea fai mai, o ai ea so outou, e a, e na te mafaia i lona popole ona faateleina ia le umi o lona soifua i le kupita e tasi, see just only one kupita, fai mai e leai lava. A ia outou muaʻi saili e fai mai kako ai Aleluia fai mai o le aso la lenei Ia i ai le mata'u i lau afio le Atua. Matou te tatalo pea lava faatulai mai, faatulai mai le Atua e le mata'u i lau afio i totonu le Atua i le, i le, i le faigata le Atua o le faasoasoaina o le, o le, o le, o le sosia ona o le atunuu le Atua e, e le o, e le o a'ua'u ae matou te tatalo na e te silafia le Atua e le Atua amiotonu, le Atua e te faia vavega, ia e faia se vavega mo matou tagata ma le tipiina, le tipiina o, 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 o le, o le increase mo, tin, o, mo tagata faigaluega. O le tele lava tamā ua e silafia, ae matou te o atu le Atua matou faapea atu, Tamā, ia alofagia le atunuu e o lo o tu mai le, le alii Palemia ma le, ma le, ma le Fono Faitulafono. Le Atua ia i ai le, ia manatua le tagata mativa, ia manatua, ia manatua e o lo o, o lo o fia maua mea e nonofo ai, ia manatua e o lo o nonofo i le auala, ia manatua e le Atua e o, o lo o saili lava e le i lava, e le i lava, e le i taitai ona maua le mea tonu o lo o faatali i ai. Faafetai Tama o lau afio matou te o atu i ai. Na ua e silafia tulimanu e fa o Niu Sila, le up north, lalo i le south le Atua e, le Atua ia faapea ona e asiasi atu i lau amiotonu, e te asiasi atu i lou alofa, e te asiasi atu i lou pai atu, Kerisiano uma o lo o i totonu o le Malo le Atua e o Niu Sila, ia faapea ona e eueuina le latou agaga le Atua e, ina ia maua le tatalo le Atua le tatalo, aua la ou te iloa lelei lava le mea o lo o i ai, le tatalo tonu e tatau ona fai le Atua e, ia e lagona, ia e faafofoga i a latou tatalo, e o lo o i totonu. Faafetai. Matou te tatalo mo le Malo o Samoa, Le Atua e, ia o la i lau afio mea uma le Atua e, faamaise po o ai ua, o ai ua afaina i mea o lo o tutupu mai, le faatalitaliga o fuafuaga o lo o i ai, e le o matou le Atua e, a o lo o i lau afio mea uma. Le amiotonu le Atua a lau afio, ia faia le amiotonu ia i ai le mata'u i lau afio le Atua e. Ia mata'u le Atua i le Atua Samoa o lo o faalele o Samoa e faavae i le Atua. Manatua alofagia si o matou atunuu le Atua. Ma le tumutumu seia oo lava le Atua i lalo lalo lava i aiga, nuu uma, Savaii, Upolu, Apolima, Manono le Atua e. Asiasi atu le Atua, po o ai o fia maua le Atua lau afio i le suafa o Keriso ua valaau atu ai. Amene ma amene. Aleluia. Viia le Atua. Ia. Amene. O lo ia ua le ua ua le ai ua ia po ua Ia ai ua ua lagona le faafogafoga malulu mai. atonu o lo o outou Ah, o lo o outou toatele lava tagata o faafofoga lo o mai lava. faalogologo mai. Ae o le o le le agaga lena Aleluia. ina ia faatumu a matou matou taimi aua e taua le taimi e aumai ina ia tele ni tatalo e avatu. Osana. Ia, lau faia se isi a tatou tatalo. Ah, ia. Praise God. Fai mai, amuia le tagata na te maua le poto. Ma le tagata na te maua le mafaufau. Aleluia. Ia ua fai mai, o le matau i le Atua, o le amataga lea o le poto. Ia e manaomia la e, e tagata uma a le poto. Aleluia. O lona uiga, e manaomia uma lava e tatou le matatau i le Atua. Aua o le matau i le Atua, o le amataga lea o le poto. O lona uiga, o le amataga foi la lea o manuia. Aua o lea tatou te iloa, a, se i tulou, a faavalevalea le tagata, ia, e le, a alu i le aoga e le, e le, e le maua se faailoga foi pei ona tau sinio i ai. A o le poto la lea, e poto le tino, toe poto i le, i la le agaga. Lea la e fai amuia le tagata na te maua le poto, ma le tagata na te maua le mafaufau. Ia, aua e i ai isi tagata e popoto lava, ae matua le iloa lava faaaoga le, a, le tamaoaiga ia po o le alofa foi a ea Lome. Ia, aua e sili ona lelei o lona faatau i lo le faatau o le a real. Ia, faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina, saunoa mai. Faafetai lava o Leilaki. Leilaki, ia le Atua. Ia faafetai lava mo le avanoa. Ia o le mea lava e tasi ou manaoga. O maʻi o le tino lava nei e fai lava mafusuaga i taimi uma ma aso uma. Ia, ae le gata i lea o le o ou aiga pei ona masani ai lava, ia o lau ekalesia pei ona i ai foi faifeau talai. Ia, ae le gata i lea, o nai ou tama matutua ma nai o latou aiga. Ia faapea foi falefanau uma a nai ou aunty ma ou grandma, o Matagi ia Eli mo Tiana ma Manaia. Ia, ma maʻi lava o le tino nei feagai lava ma au ia. Ia, e leai se mea e mafai e pule faasoa le Tama i le lagi. E i ai lava le taimi e pule e auauai mai ai lona alofa tunoa, ia lea lava e ala ai ona ou faafetai lava ia te oulua. Ia le fesoasoani mai foi ma le faaaloalo lava. Aleluia. Ia, lea la toe faaauau atu ta tatalo a ea le laki. Ia. Aleluia. Viia le Atua, ia e matagofie le faalogologo atu o lo o faapena lava ona e valavalaau mai, ia aemaise lava o outou uma a ea, ia ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ia aua e lagona, ia e, e lagona ai foi le faanoanoa a ea i mea e tiga o le tino. Ua tatou tau fai oo uma lava i ai, ia ae fai mai, He heals the broken heart, fai mai, e faamaloloina o ia, o e ua loto momomo, aua e lagona ai le momomo o le loto. A vaavaai atu i le fanau, e vaavaai atu i le tama o le aiga, ia ona tupu ai lea ma le manatu, talofa e, a ia, ae lea fai mai la tala Tusi Paia, e fufusi e ia o latou manua. Aua o mai ua avea ia ma manuaga i totonu o le soifua. Aleluia. A ea, ua pei ua lagona ai, e feoloolo le isi manua i lo mea tiga o le tino i mai. A ea, ia ae faafetai atu i le Atua, le Tama Paia e, e le puupuu ou aao. E te aapa ane, e te aapa atu le Atua. Mai lona tumuai se o atu i le alofi o ona vae le Atua, o ona totoga. Amene. Uma le Atua, o pona aivi, o ala toto. Aleluia. Le Atua, e te le mativa i se mea e tasi. E te le mativa i le ola fou. E te le mativa foi i pona ivi fou. Aleluia. Le Atua mai lona tumuai se o atu le alofi o ona vae. Le suafa manumalo Iesu Keriso Tama, ia e po ma uu faamolemole i lau upu. Mafatiaga uma o lo o lagonaina e le tinā, e talitonu foi, e tiga lava ona i ai mea tiga o lona tino, ia ae na te le tuulafoai lava i lana tatalo tamā matutua ma tinā matutua. Le Atua o lona aiga, o lana ekalesia, aemaise foi o le tamā o le aiga. Le Atua viia lava lau afio tamā, o oe e te tatalaina faitotoa o faamanuiaga. Ou te tataloina, I rebuke, I rebuke everything that is bothering that body in the name of Jesus. Ou te faatonuina agaga faasausili, agaga, le, agaga leaga faalavelave, agaga o mai. O lo o faapena ona faalavelave le tino o Leilaki. O ese le suafa o Iesu Keriso. I speak life. I speak healing in the name of Jesus. Tamā, o le tatalo lea. Viia lava lau afio e faavavau Iesu. Amene. Amene. Faafetai lava mo le fesoasoani. E fai ai foi le taimi e, e tuu atu ai foi le avanoa vagana ua ou faalogo atu ua leai se se vili atu o loo alofa atu ia te Oh, lele. Glory to God. Ia. Ia le Atua. Ioe. Na ou alu ai foi i le falemai e sao ai le lua saunoaga. Hallelujah. Muamua lenei o lou olaga faatoa ou mai ai. Ia ai o le, le autū lea ua leva e le mai mai le amataga o le olaga. Ae faafetai le lua alolofa ma le agalelei. Ia ona o le tiga lava o le osigā aiga. Ia, faafetai Leilaki. Faafetai lava. Ia, manuia tele. Soifua le Tama i le lagi, Hallelujah. Pule lava na ia. Ia. Faafetai, faamanuia le Atua ia te outou foi i taimi te lua agai atu ai i aiga. Ia. Ia, soifua ia. Iloa i te fā soifua. Fā soifua le laki. Soifua. Fai nai ou uso. Ia. Hallelujah. Malo. Samoa e, o lo o i ai lava le taimi, o lea e i ai nai minute ia e totoe, ae se i ou faitauina atu, o te, o le a? Faapea ua sau se po. Leai. Ou te, ou te, ou te faamalosi atu i le, i le, i le viiga lea o Tavita foi e ona le viiga. Fai mai le, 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 le viiga a Tavita, Ieova e o i le lagi lou alofa, ua oo lava i ao lou faamaoni. E pei o le atumauga o le Atua lau amiotonu, o le moana sausau au faamasinoga. Ieova e ua ola ia te oe tagata atoa mamanu. Le Atua e, e maeu lava lou alofa. O le mea lea ua faatuatua ai tagata i le paolo o ou aao. Aleluia. Aleluia. E malilie i latou i mea lololo ua i lou fale, e te faainumia foi i latou i le vaitafe o au mea faafiafia. Aua o lo o ia te oe le puna o le ola, o lou malamalama matou te iloa ai le malamalama. Hallelujah. Tamā, matou te tatalo mo le faaleagaga, mo lo matou ola faaleagaga. E le faigofie le Atua e, matou te mafaufau i lenei taimi e galulue, e galulue i po o sifi, o e sifi po, o isi e usu i le taeao, tamaitai, alii fomai, le Atua o le lautele o le au lau aufaigaluega. Le Atua matou te tatalo, ia i ai lou alofa le Atua e, o nai taimi e avatu i lau afio le Atua e faafofoga lau afio, malutia i ala le Atua e, a ia o latou, ia o latou iloa i lo latou faamaoni o lo o tautua ai, o lo o e silasila le Atua i a latou galuega, aua e tafe le manuia i o latou aiga. Faafetai mo Ekalesia o lo o lo o tautuaina i so o se aiga i le tatalo. Faafetai i alii i susuga i faafeagaiga ma faletua ma aiga le Ekalesia atoa le Atua e matutua seia oo lava i e lili'i ministries uma le Atua e, e folafola ma tulai au afioga le Atua e, e fai viiga, e tatalo le Atua e. Ministries uma o lo o i ai i latou, Tamā matou te tatalo faalautele lau Agaga Paia faatasi atu, paia atu, paia ane. E o lo o tatalo i lenei taimi aua le faatalitaliina o le Pentekoso o le Atua e, o le faamanatuina o le Pentekosi. Tamā, matou te tatalo pai atu, pai ane, pai ifo lau afio le Atua e, i so o se aiga, i so o se tasi le Atua. O ai lava o galala i le fia maua o lau afio, atonu o le taimi lenei e join ai ma faapipii atu i e o lo o tatalo le Atua e. Matou te iloa le toe tu mai o Iesu ma lana fetalaiga, o le a, ma lana fetalaiga ae le i afio, o le a ou, o le a ou alu, ae o le a aumai, o le a aumai le, le meaalofa o le Agaga Paia. Tamā, E laitiiti a matou upu e le lava ae matou te tatalo le Atua ia matou soifua, ia soifua lo matou atunuu, ia ola le Atua e, ma ia talaulau lo latou tautua le Atua i lau afio. E ua masani i au afioga, e o lo o o lo o i atunuu mamao e i ai ia Pastor Lui le Atua i le Solomon Island, e uma o lo o i misiona, o e uma le Atua e, matou te tatalo na folafola e talalelei e, e, e saga isi si ana ina i lana ekalesia a o ekalesia uma e le, e le faapito i se tasi i le Atua e, ia alofagia la latou, ia le faamanuia, ia ola ma ia ia, ia, ia ola ma ia alu atu pei o le afi le, le agaga o lau afio a o fetalai ma a o fetalai au auauna ma tufa atu le meaalofa o le upu mai lau Afioga le Atua e. Faamanuia talosaga, faamanuia e o le a punonou, faamanuia le, le sifi o lo o i ai so o se, so o se ekalesia o lo o fai taimi e tofu lava le tagata ma le taimi tamā. E leai se faamoemoega na o lau Afio Agaga Paia afio atu le Atua. Faamumu le afi o le tatalo le Atua e. I so o se tagata, i so o se aiga ma le naunau le Atua e. I so o se ekalesia le Atua. I le suafa o Keriso. Amene ma amene. Aleluia. Io le i le isi taimi toe fai se isi Oh, One more. Aleluia. Ia, e, e manatua lava ia le matagofie o le upu a le Atua a ea, ona e toatele i latou, pei ua tele mafatiaga ia ona tau galo ai lea ae fai mai le tala a Tusi Paia, o lau Afioga, o le sulu lea i ou vae, ma le malamalama i ou ala. Aleluia. Fai mai la ia, o ona ala, o ala matagofie, ma ona magaala uma o i ai le manuia. Aleluia! Ese la le lelei o ala o Ieova. E le i tautoia ai le a? Tautoai ai le savali fai mai, o ia o le laau o le ola. E toe faamanatu mai ia i tatou, o ia o le laau o le ola, i e tago atu ia te ia. Fai mai la le tala a Tusi Paia, amuia la oe, amuia au, amuia tatou, amuia i latou uma, fai mai, o e taofi atu ia te ia. Aleluia. Lona uiga a taofi atu i ai i le upu lena, o le ala lena, o le laau lena, aleluia, aleluia. O le upu, o le upu o le ola, o le laau, o le laau o le ola, fai mai, taofi atu ia te ia, o le poto. Fai mai, o le poto na faavaeina ai e Ieova le lalolagi, ua faatumauina ai le lagi i le mafaufau. Fai mai, o lona poto ua vaeluaina ai moana, o ao foi ua toulu ai le sau. E ese le matagofie o le Atua. E ese, e na o manuia lava mea tatou te vaai, a o i fafo, e i ai manuia. Ae manaomia la lo tatou mafaufau ma lagona e o tatou loto, o ia mea uma na faia e le Atua mo lou lelei, mo lou lelei, mo lo tatou manuia ma le faaaogaina fai mai, lou atalii e, aua ne i tea ese nei mea i ou luma, a ia taofi mau i le poto ma le mafaufau e fai ia mea ma ola i lou agaga. Ia viia lava le Atua i lou suafa Iesu. Faamanuia tele ia Sau. Oh, hallelujah. Amene. Amene. Faafetai Saga. Samoa e, ia, ua tatou oo mai i siui o le polokalame. Faafetai. Matou te lagona le, le mafanafana o le tapuaiga. Faafetai mo upu o le ola o lo o lo o mai i fofoga o e valaau mai, e faamalosia ai foi i matou ma le matou auaunaga. Ia ae le o matou, o le Atua soifua lava ma lana valaauina, ua fai ai i matou ma auauna i lenei taimi. A o Salome Mitiomoe lenei. Ia, o talosaga Seiuli Pule Tiu Atoa Tofa ia Soifua Soifua ia Samoa. Oh, glory to God. Thank you, Lord. Faafetai Tama. Le Alii e le Atua e, le fai mea e ma. Ua faatuina mai. Lea ua tulai mai le taimi a le Radio Samoa 15:93 amo 22 minute ona tā lea o le itula e 10 ua faamatafi atu ai ma le tautua nai tinā pei ona i ai le tatou polokalame Salome Mitchell Moe le gata foi lea o le tinā ia Talosaga Seiuli Puletiu Atoa ia ma le la auaunaga aemaise foi o le la tautua e ala foi le valaauina pei ona i ai lenei afiafi o le tatalo mo oe. Ia, o le tulaga lava foi pei ona i ai le agaga o lenei polokalame e fesoasoani atu mo oe pe a faapea o feagai ma ma'i o le tino i lenei afiafi, ia, aemaise foi o ma'i tiga sa e feagai ai foi i lenei soifuaga ma lenei olaga o le tulaga na i ai tatou. E i ai lava taimi e afea ai tatou i ma'i ma gasegase o le tino. Ia, o nisi o i latou e faapena ona toe faafoisia le ola ma le malosi, o nisi foi o nai o tatou aiga, ia ua avea lava le ma'i ma le gasegase, ia ma maea ma uma atu ai lava ma le soifua ma le ola pei ona i ai. Ia, tatou te le fesiligia ia vaega na aua e E pule lava le Atua i le ola ma le soifua pei ona i ai tatou. Lea ai o le aano moni ma le agaga o lenei polokalame ina ia fesoasoani mo tatou. Ia, e auala eseese ia faamalologa mai le Atua. O isi o faamalologa mai le Atua e auala mai ia i latou. Ia, sa aoaoina ma tuu i ai e le Atua le tomai e latou te vaaia o tatou mai ma gasegase lenei soifuaga. Ioe, ia o nisi foi o faamanuiaga e auala mai ai faamalologa a le Atua, ia pei ona tatou i ai foi i lenei soifuaga e faapena ona fofo oe e le tama ma le tinā ia ma toe manuia atu ai lou mai. Ia pei ai foi nisi o faapena ona agalelei atu e ave i ai ia le gasegase e fofo ma toe manuia ai. Ia i ai foi nisi o gasegase ua siliga tali i seu le tali mai fomai, tali mai tulaga o fofo, ia ae tali mai le tatalo. Ah, faamalolo mai le tatalo pei ona i ai tatou. Le agaga la lena o lena polokalame, fesoasoani mo tatou uma lava o lo o feagai ma mai o le tino. Faamaise atu foi le agaga o le Atua i nai aiga ua afea i le malaga a le maliu ma le oti. E i ai le tinā, na vala e masani lava ona valaau mai i le tatou polokalame i aso Faraile taitasi ma aso Faraile uma lava. O le tinā foi lea e muamua valaau mai i le tatou polokalame. A ua ou maua tala i lenei afiafi ua faamanavaina e le Atua ia galuega foi a lenei foi tinā. Faamaise atu le agaga o le Atua i tama o le aiga, tama ia Ulugia ma le fanau, aemaise nai tau aiga, ia pei ona i ai ia le agaga o le faanoanoa ona o le motusia o le mafutaga ma le tinā ia Apa. Ia, e i ai foi nisi o tatou tau aiga ma o tatou aiga o lo o feagai ma faanoanoaga o lenei soifuaga ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ia, o le Atua lava foi na ia aumaia o le Atua na te toe aveesea. Ia, ae o le agaga ma le tatalo i le Atua ia maua le lototele, maua le faamafanafanaga mai le Atua, ia, e faapena ona maua ai pea le malosi mo tatou, tatou te ola ma soifua ai pea i lenei lalolagi e le tumau. O le, o le oti, o le faanoanoaga mo tatou ona ua motusia le mafutaga, ua le mafai ona toe talanoa mai, ua le mafai foi ona toe vaaia lona tino. Ia, ae o le oti, ioe. Tala le tusi e sili le taimi e te oti ai. Ah, ia nai lo le aso e te whanau mai ai. No uiga la, i se mea tātou te whaanoanoa ai. Leaga o le aso e te oti ai ma ou oti ai, o le aso e sili nā ma tāua. Ah. Ia, ui lea, agalelei le Atua i le toe taliu atu o nai tinā i maota ma laoa, ia maua foi ia malologa filemu o lenei foi afiafi, manuia foi fuafuaga ma polokalame faagasolo o le faaiuga ia o lenei foi vaiaso. Ia, o le a toe taliu mai le tatou polokalame lena i le aso Faraile o le vaiaso a sau. i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ina ua toe 17 minute lea totoe, ia ona ta loa lea o le itula e 10, a ta le 10, faamatafi foi lea o le tatou polokalame e pei ona i ai. Ia, o le aso foi na maea ai foi ma valaauina foi e le Atua ia le soifua ma le ola se tasi o auo foi ma auauna a le Atua o lo o galue i Amerika. Pei ona masani ai ona outou tagatagai ma maimoaina ana polokalame i luga o le Facebook, le uso ia Taukatea Tuku. Ia, pei ona i ai i lenei soifuaga. Agalelei le Atua ma faamafanafana ia te oe le uso, aemaise le nofo alo, aemaise o aiga pei ona ufitia i le ao pogisa ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ina ua tulai mai le tatou taimi 16 minute ona ta lea o le itula e 10, ia toe pau foi na o minute o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Colette Brown, faafetai le faatasi mai, Amelia Mikaele, malo le soifua manuia, si ou uso ia Levao, alofa atu brother, faamoemoe ona e manuia oe ma le aiga, manuia foi ia galuega, ia ma fuafuaga o lenei afiafi aemaise ia o polokalame faagasolo o le faaiuga o lenei vaiaso. Ae sa Matiseni, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu mo outou. Tiute Robertson, malo le soifua manuia. Nuti Ioasa, faatalofa atu, malo le soifua manuia. Vani Toka, ia, faafetai le faatasi mai le gata foi le Felila. Auga Faapae Taupule, Galuafi le Aupepe, Agnes Ripley. Ia, alofa atu, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. Mani Faaofo Ferrani, soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Emina Kilia, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. Mala e tautua a le Radio Samoa 15 93 amo, ia, ma le tatou polokalame faagasolo, ia, ma le tautua a le Radio Samoa 15 93 amo i lenei foi afiafi. Nai faafiafiaga seu fifiloi mo tatou lenei foi vaega o le afiafi ina ua toe 9 minute na tā lea o le 10. Coletta Brown, ia, tana atu nei pese mo Amelia Mikaele, ua alofa atu ai malologo lenei afiafi. Le fia vaai, le fia whakasi, i a oe suna. Lau masoa, o hau te kosi, se le manau Lau ti whai moana, la u te mane, te whiri o tama. Sa o sa iwi, u polu sa vai, ma ponena. A ua le ai, se fuana au, o te taueina. Talu ai lo, whaamanea, i la upeina. O lo susu, mai i le motu, o tutuila. Sa ia oe lo mana mea, se i tau mai ea. Po iai e se sia whai, po i te lava watasi, July le la, tama, fau fau. O ia le pule whaaso, o mea o Ia malutia i lona alofa o taola. Whaape foi mai tele o whaa au sosoga. Aue te musu, nei moa malulu, ua tau Ma le masaniga, nei ave ave, whasele motu. Nei pei, le wale pea, ma le isu. Te taungi le moa, au siona afa, ua e u. Le tini o lo'u, te agaga, fai mai o sautala. Le tumutumu o lo'u fatu, so manatu. Tau mai o so tau fite te alofa oe. Manatua la tātou tonga, se oi te oti. So i oe lo manamea, se i tau mai O iai e se sia mai, o o ite lava watasi, tulai le la, tama, fau fau. O ia le pule, wha. Malutia i lona alofa o taola. Faapea foi ma le tele o faa au sosoga. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Futialu, aua le suia le gila o lau leitio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se isi nofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Suga, o fega whakao e lo kawale fou maunga Max Ila. Se ga uka amilo i au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e maua ai so se ituaiga mag ma pau taavale. A o le mea pito sili, e na o le 25 kālā le vaiaso lea e totogi. Le Tyre World and Auto Limited e toe maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se T-Mag Wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren Fitness i le na o le $10 pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia Wins Quotes, Cue Cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Hey, hey! All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amo. Radio Samoa, 1593 Amo. Lea ua tulai mai le tatou taimi le ua ati 2 minute ona tala o le 10 taualuga na o le tatou polokalame ia ma le tatou tautua i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, manuia tele malologa o lenei afiafi, manuia foi fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso. Feiloai tatou i le aso vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, pe a tatou aulia atu ai se ola ma se malosi. Manuia tele malologa o lenei po faasoifua ia.